Ocê, diolch. Nid ydych chi'n sgynnu'n sef bod y corff yma yn cael ei recordio a bydd ar gael ar-lein yn hwyrach ymlaen. So ydych yn hapus gyda hyn, brewch cyfarfod nawr. Diolch. Sorry, we've got no translation. Thank you. Yeah, thank you. Na i anwyd y sgynnu'n sef bod y corff yma yn cael ei leferlledu. Sori, yn cael ei recordio ac bydd ar gael ar-lein yn hwyrach ymlaen. So ydych yn hapus gyda hyn, brewch cyfarfod nawr. Eitem cyntaf ar y rhaglen ydy ethol cadeirydd ar gyfer y Pwyllgor. Un ymwybyddiaeth wedi dderbyn ac person cadeirydd oedd Cyfarwydd Elfed Roberts. Felly, person gadael yn y Iawn, diolch o'r chi am ymddiried neu am gyfnod arall fel cadeirydd y Pwyllgor yma. A diolch i gyd am ymuno bore yma a rhithiol ag yn y swyddfa. Yr ail eitem ydy ysgol is-gadeirydd. Sgwn ni ymlaen sgwlcha. Un ymwybyddiaeth nad eto ar y cynghorydd Wen Hughes. Mae'n is-gadeirydd. Iawn, diolch Anwen. Diolch o'r iawn ti am diolch o'r iawn. Na ni, os na ymddiriedau gen i wedi'i sgwlcha? Nag oes, ddim ymddiriedau. Oce, diolch o'r iawn. O safbwynt yr ganeuon o defnydd yn does, sef Salamatw Padr, a dwi'n meddwl yn teimlo'n byr wael ddoe, ond gobeithio bod i mewn obeithiol, dwi'n gweld bod ti ddim, wedyn os dwi ddim yn mynychu, nawn ni gymryd o ti rwy'n i hiro, ie? Na fo, champion, ac os ydym yn mynd â ni gwellabu a ni os dim yn dda. Ond fel arall croeseru os ydym yn mewn at ni, ia. Os na fi mewn, o'n i croeseru dde. Iawn, diolch o'r iawn. Iawn ta. Os na rhywun eisiau datgan diddordeb ar un i fater ysgol da? Pawb yn clywed iawn adran di cyfieithydd yn gweithio'n iawn fod dim eich di? Na ni, diolch o'r. Iawn, so os am datgan diddordeb. A ni mlaen i eitem 5, felly y cofnodion. Pawb yn gael golwg yn nhw? Os na rhywun am ei cynnig bod nhw'n gywir? Meddwl yn cynnig bod nhw'n gywir? Anwen yn eilio? Dwi'n cael ddangos bod nhw'n... Okay. Salamatw. Salamatw. Na ni, iawn, diolch. Pawb yn bod yn cofnodion yn gywir ti ta. Iawn, croeso i ni Salamatw i ymuno ni heddiw yma. Dwi'n meddwl, chi'n clywed ni wedi cyfieithydd yn gweithio'n iawn gyda chi? Na, dwi'n newid yn negas ydi, cyfieithydd. If you do require interpretation, if you can click on interpretation at the bottom of your screen and choose English. Os nad ydych interpretation yn Cymraeg. Sa chi'n clywed ni wan? Da chi'n clywed ni'n iawn. Iawn, croeso i'n fflith ni. Dwi'n siŵr nhw'n chi fwynhau profiad bod yn gydweithio ar Parc Cenedlaethol. Yna griw da ofnadwy yma. A croeso i chi. A fydda ni'n falch iawn o'ch mewnbwn chi i'r cyfarfodydd yma. So, croeso i ni. Da chi'n clywed ni, can you hear us right? No, there's a strange noise I'm hearing. Oh, it's gone. Technical problems. Oh, it's back again. Rhywbeth ar Salamatw ydi o.
Yes, bore da pawb. Good morning, everybody. Very nice to be here. Can you hear me now? Dan, da ni'n clywed chi'n iawn o'n, na ni. A di'r Is cyfieithydd there yn gweithio'n iawn i chi? there's no noise on this side at all. Can you further? I can hear you very well. Da, I don't na ni, hear. wel, So Yes, I Matthew, can. Yes, I can. okay, for you to get the translation, if you can choose interpretation on the bottom of your screen, and then choose English. If she's done the translation, she can hear. Okay, great. na ni, iawn, so ni mlaen i'r eitem gyntaf lle'r taflen weithredu. A Iwan, di sy'n arwain ar hwn, ia? Ie. So, pa eitem sydd arno fo, sef eitem 7, a hwnna'n parhau ar y dadlen weithredu, ar gyfer eitem 8. Dwi ddim yn dweud os da ni'n parhau neu beidio arno fo, os da hwnna'n dweud na yn fan, felly mae hwnna'n parhau hefyd yn y byd. So mae ddau yn parhau ar gyfer y rhestr ar gyfer y gweithfawr. O, ie, dim, siampion. Ie, dim. Dwi'n eisiau cadw i'w sylw hwnna, Iwan? Na? O, iawn, na ni. So, mlaen i eitem 7, lle adroddiad blynyddol y pennaeth archwilio mewnol. A Lyned, Owen Jones yn arwain ar hwn, ia? Ie, bore da i chi gyd. Bore da, Lyned, croeso ato ni. Diolch yn fawr. Reit, na i symud ymlaen. Mae'n bleser gen i cael cyflwyno'n adroddiad blynyddol ac rwy'n ti gerch bron chi gan obeithio am gymeradwyaeth. Chydig bach o'r gyflwyniad ar cyd-destun yr adroddiad. Mae o'n ofynnol yn safona archwilio mewnol byd eang a'r nodyn gweithredu safona archwilio mewnol byd eang yn y sector gyhoeddus fy mod i'n darparu adroddiad neu dod i casgliad ar lefel y sefydliad a'r effeithlonrwydd, llywodraethu, rheoli risg a rheolaeth fewnol. Mae gofyn paratoi adroddiad neu dod i casgliad cyffredinol yn flynyddol. Mae'r casgliad cyffredinol yma yn cynnwys materion llywodraethu, rheoli risg a rheolaeth fewnol yr awdurdod. Mae defnydd priodol o adnoddau sydd ar gael i awdurdod y parc yn hanfodol mwyn sicrhau bod ansawdd o gwasanaethau sy'n cael ei gynnig o safon uchel. Pwrpas y gwasanaeth archwilio mewnol ydy cynnig hyder i'r prif swyddog cyllid ac fel canlyniad i'r holl awdurdod ac yn wir i'r cyhoedd fod yr adnoddau hynny sydd ar gael wedi cael ei rheoli a'i defnyddio mewn modd priodol. Wrth ddod i'r casgliad blynyddol, mae'n bwysig nodi na sicrwydd fyth fod yn llwyr. Y mwyaf gall archwilio mewnol ei ddarparu ydy cyngor rhesymol nad oes na gwendidau sylweddol yn y system gyfan o reolaeth fewnol. Ar y sail, y gwaith archwilio mewnol sydd wedi cael ei gwblhau, yn y marn ni, mae gan yr awdurdod fframwaith gadarn o reolaeth fewnol, trefniadau llywodraethu a rheoli risg. Mae canlyniadau'r gwaith archwilio mewnol sydd wedi cael ei gwblhau yn cefnogi'r casgliad blynyddol a'r ddigonolrwydd ac effeithiolrwydd cyffredinol fframwaith llywodraethu, rheoli risg a rheolaeth fewnol yr awdurdod. Mae hynny hefyd ynghyd â fy mhrofiad i yn fy rôl fel pennaeth archwilio mewnol yr awdurdod dros y blynyddoedd ac wrth gwrs safon a gweithrediad y tîm rheoli a'r penaethiaid. Y gwaith sydd yn cyfrannu at y farn ydy trefniadau cyfathrebu gwasanaeth cynllunio, cefnogaeth i aelodau ac archwiliad ar wirfoddolwyr. Mae lefelau sicrwydd archwiliadau yn syrthio i 4 categori, sef uchel, digonol, cyfangedig neu dim sicrwydd. Pleser yw dweud bod yr archwiliadau i gyd sydd wedi cael eu cynnal wedi syrthio i lefel categori uchel neu digonol. Trefniadau cyfathrebu gwasanaeth cynllunio wedi derbyn lefel sicrwydd digonol, cefnogaeth i aelodau, lefel sicrwydd uchel, gwirfoddolwyr, lefel sicrwydd digonol. Hefyd cynhaliwyd gwaith dilyniant i sicrhau bod yna weithrediad boddhal wedi bod ar y camau gweithredu ac o'r dystiolaeth sydd wedi cael ei dderbyn,
gwylid bod gweithrediad llawn ar y camau hynny, y gytunwyd ar rynt. Symud ymlaen i cynllun archwilio mewnol 25-26. Mae hyn, llawer o'r archwiliadau yma, maen nhw'n llithro o'r cyfnod blaenorol. Yn gyntaf, defnydd o'n gynghorwyr, canolfannau gwybodaeth a gwaith dilyniant sydd wedi cael ei gynnal ar archwiliadau 23-24 a 24-25. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Lyned. Ydyw sylw, mae Tim wedi mewn. Diolch yn fawr, Lyned. Dwi wedi dathlu trwy hyn yn fanwl. Mae 2 allan o 3 adroddiad sgennau dwi'n hapus iawn efo. Dwi'n meddwl yn nhw'n adlewyrchu'n da y waith a'r dogfennu gwneud. Yr un sy'n licio da ni sylw at ydy'r cefnogaeth i aelodau. Mae rhaid i fi ddeud, dwi'n teimlo bod yr asiwns uchel ar ôl cael 4 ymateb allan o'r 18 dwi'n ffeindio hwnna'n anodd iawn i derbyn. Fysa'n dweud, os fysa ni ddim wedi cael, os wedi cael 4 ymateb allan o'r 18, ddylsyn ni o leia di mynd allan rhywsut arall i cael rhywfaint o ymateb, oherwydd mae'n faint o wybodaeth gen i fama i gasglu fod pethau yn berffaith iawn, dwi'n ffeindio hwnna anodd i gredu. Felly, fysa'n ofyn yn y flwyddyn yma, fysa'n ni ddilyn hwn i fyny, i falle y gweithdi bach ar ôl ar y dydod neu rhywbeth fel yna i gael wybodaeth gan bobl. Ond fel mae rwan, dwi ddim yn fodlon cytuno bod hwn yn fel mae yn uchel. Diolch yn fawr. Ti isio ymateb Lyned? Yn sicr, sio mae wedi gof bod ni'n mond wedi derbyn 4 ymateb i'r holiadur, lle. Fel mae'n deud yn yr adroddiad, oedd yn anodd dehongli arwyddocad y nifer isel o ymatebion. Oedd o'n adlewyrchiad o'r ffaith nad oedd na unrhyw deimladau cryf ar y mater gan yr aelodau. Mae'n anodd gwybod, ond cytuno bod fydden ni'n sicr na ni ddilyn i fyny ar hyn, os ydych chi'n dymuno i wneud hynny. Diolch Lyned, diolch Lyned. Tiers? Diolch, o'n i'n mynd i godi'r un pwynt a diolch i Lyned am yr ymateb. Dwi'n meddwl byddwn ni chwaith yn derbyn yr adroddiad ar sail yr pwynt yna. Dwi ddim yn meddwl bod diffyg ymateb yn adlewyrchu'r ffaith nad oes teimlad cryf ar ymateb. Dwi'n anghytuno efo hynna. Dwi'n meddwl be sydd angen i ni wirio ydi pam bod pobl ddim wedi ymateb, oherwydd ella bod hwnna'n adlewyrchu rhywbeth mwy o ran sut mae pobl yn teimlo. Dwi ddim yn siŵr, dwi jyst yn teimlo bod 4 allan o 18 yn isel. Dim yn mwriad i oedd ail ddeud be oedd Tim yn ddeud, ond jyst dyna oedd un o'r pethau. Gai holi'r cwestiwn ynglyn â'r archwiliad ar y system ar y cyfathrebu o ran cynllunio. Eto'n teimlo bod yna, mae'n amlwg fi bod yna gynnydd yn mynd i ddigwydd yma. Jyst eisiau gwybod lle da ni arni o ran dod â'r system i'w le a beth i'r amseru am hynny. Jyst dwi'n meddwl diweddariad dwi'n gwylio amdano o ran hynny yn y man cyntaf. So, o ran yr camau gweithredu sydd yn yr adroddiad, mae'r gwaith yna gyd i gael ei gwblhau ac mae'r staff i gael yr hyfforddiant bydd nhw angen. Yn amlwg, dwi'n newydd i fewn i'r swydd yma a mae yna bach o waith ymchwil sy'n ei wneud, disgrifio bod hynny'n digwydd. A mae'n gwneud gyrru hynna allan dros y mis nesaf. Na fo, gwych os gael jyst dilyn hwnna, mi o'n drafodaeth yn y cyfarfod dwytha yn doedd ynglyn â cyfathrebu a sut mae hynna'n mynd i helpu o ran amseru. Wedyn, dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth da ni angen cadw llygad arno fo. Gai jyst gwirio hefyd ydy'r system yn darparu ymatebion drwy gyfrwng y Gymraeg, lle mae hynny i angen, felly mae'n system llwyr gweithio. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Rhys, diolch. Wyn? Ia, materion am y cynllun flwyddyn yma ni eisiau codi. O'n i disgwyl wrach mewn cynllun fel hyn bod yna fwy o waith yn cael ei wneud ar systemau cyfrifon rheolos mewnol ac ymlaen. Ydy hynna'n digwydd a bod hein wrach yn brosiectau ar wahân neu jyst dyma di'r gwaith audit yn llawn? Yn sicr o ran, mae yna elfan bob amser o edrych ar gyma ni defnydd ymgynghorwyr, rydyn ni'n edrych bod yna drefniadau a rhesymeg priodol dros benodi ymgynghorwyr allanol, rydyn ni'n edrych ar y prosesau yna.
y gwariant ar yr ymgynghorwyr ac yn yr un modd efo canolfannau gwybodaeth fydda'n edrych ar y gwariant ag incwm. Wedyn ma' nhw'n plethu i fewn i'r system gyfrifo. Cos gyfarfod y ddau yn ôl, pan ni'n edrych ar cyfrifo am blynyddol, dim yn cofio pa flwyddyn, ond o nifer o newidiadau wedi cael ei wneud. Ac o'n i'n meddwl wrach, os yna waith yn cael ei wneud i wneud siŵr pan mae'r archwilydd allanol yn dod i edrych ar bod yna waith wedi cael ei wneud i ddangos bod pethau wedi symud yn ei blaen. Mae'r naturiol, mae'r cynllun yn, bod o'n cael ei gymeradwyo heddiw, mae'n bosib gwneud addosiadau yn ystod flwyddyn, a mae hynny yn cynseledig ar drafodaethau efo'r prif weithredwr, prif swyddog cyllid a'r cyfarwyddwr corfforaethol, ond yn sicr mae o'n gynllun hyblyg ac mae'n bosib gwneud addosiadau i'r cynllun yn ystod y flwyddyn, beth hyn angen hynny. Y pwynt ola dwi'n wneud am hyn ydy bod chi'n dweud bod sail y cynllun ydy'r edrych ar risgiau, a dwi'n yn gallu gweld defnydd o ymgynghorwyr yn risgiau sydd yn y dogfen hwyrach ymlaen. Yna beth eraill sydd yn uwch y fyna, a dwi'n jyst meddwl ydy hyn yn plethio rhywbeth arall, neu dylai bod ni'n edrych ar y beth arall sy'n uwch risg yn y cofrestr risgiau ar ochr archwilio. Neu dderbyn hynny, ond mae hon yn archwiliad oedd wedi cael ei thrafod yn flaenorol ac wedi llithro, a dyna pan bod yn y cynllun ar gyfer eleni. Oce, diolch yn fawr. Iawn, diolch Ned. Dwi'n siŵr fydd ni gydweithio a datrys rai o'r cwestiynau yma fo'n gilydd a ymlaen i'r dyfodol, yn datrys o hynny. Wedyn, da rhywun eisiau codi ryw bwynt arall? Na? Ned, diolch yn iawn am ymuno ni, a diolch yn adroddiad. Diolch yn iawn. Na fo, champion i'r tîm. Iawn ta. Mlaen i eitem 8, croeso ato ni fo'r. Wedi dod i mewn, da ni. Rhaglen 8 wan, adroddiad diweddaru grantiau ariannu allanol. John, ti sy'n arwain ar hwnna? Ie. Dos o'r chdi, John. Diolch yn fawr, Cadeirydd. Ie, mae hwn jyst yn ddiweddaredd i chi ar grantiau allanol. Da ni'n gweithredu jyst i chi gael gorsolwg o'r gwaith sydd yn mynd ymlaen. Byddwch chi'n gweld, mae yna dipyn o bethau yn mynd ymlaen, felly gweithio bod y fath o ddefnydd. Mae jyst i gychwyn yn rhan 2, fel da chi'n ymwybodol, dwi'n meddwl mae'r grant y Llywodraeth Tirweddau Cynaliadwy, Lleoedd Cynaliadwy, mae'r gwedd dwytha, sef 2022 i 2025 wedi dod i ben rwan. A da chi'n gweld ar y pwyntiau bwled ar gwylod tudalen 1 fan'na, ddaru ni wario'r arian o fewn y gyllideb ac o fewn yr amserlen. Felly hynny wedi mynd yn dda. Mae'n adroddiad llawn wedi mynd nôl i'r Llywodraeth ar y prosiectau gwahanol. Gathon ni ddim amser i gyflwyno hwn i chi yn y adroddiad yma heddiw. Mae mond newydd fynd i'r Llywodraeth, ond mi fydd hwnna'n cael ei gyflwyno iddo chi yn y adroddiad, yn y Pwyllgor Perfformiad nesaf. Symud ymlaen i'r un gronfa, sef Tirweddau Cynaliadwy, Lleoedd Cynaliadwy y dyfodol, sef 2025 i 2027. Da ni wedi rhoi ceisiadau i fewn, a maen nhw gyd wedi cael eu derbyn ar gyfer heina. Fel da chi'n gweld, y themau eleni ydy hyrwyddo baioamrywiaeth ac adfer natur ac cyflwynu datgad bwneiddio. A mae'r prosiectau'n cael ei amlygu, cael ei amlygu ar paragraff 2.2.1 ymlaen. Felly, chynnal prosiect nos, dŵr gwyllt y prosiect ar y fonydd ydy hwnna. Parhau efo'r gwaith wedi cychwyn ar coetiroedd hynafol. Mae wedyn mae yna y datgad bwneiddio y stad yr awdurdod mewn ffordd efo trydan ac ymwybadwy ar sefleoedd ni. A mae yna rhywfaint ar menter treflyn, adeiladu'r gwaith menter treflyn yn Dolgellau hefyd. Dych chi'n gweld paragraff 2.5. Felly bydd hwnna'n cyfrannu at sgwedd 3 o'r prosiect yna. Bydd rhaid i chi gweld y gwaith o fan'na yn y diwrnod datblygu aelodau efo Naomi. Chydig o wythnosau yn ôl. Paragraff 3, da chi'n gweld mae'r partneriaeth parciau cenedlaethol yn cyfrannu rhywfaint. Hwnna di'r arian sydd o fewn gan noddwyr masnachol. Mae
gobeithio mi bydd yr arian yna yn cynyddu yn y blynyddoedd i ddod. Ond mae rhywbeth da ni'n brau i fonitro sut y prosiectau gobeithio cael rhywfaint o fydd allan o hwnna. Oedden ni'n aflwyddiannus mae gen i ofn hefo'r cronfa rhwydaeth natur, prosiect gyda 1 miliwn o bunnoedd, oedd yn canolbwyntio ar awyr dywyll a chynefinoedd, ond dwi'n gwybod o siarad efo sawl partner oedd o'n cronfa gystadleuol iawn, ond maen nhw wedi gofyn iddyn ni ail gyflwyno, felly sa'n gobeithiol sy'n ni'n gallu cael rhywbeth allan o hwnna yn y dyfodol. Mae paragraff 4 yn amlygu prosiect newydd ffermio bro, da ni gyd yn gyffroes iawn amdano fo. Mae yna dîm 3 swyddog prosiect a 2 swyddog cefnogol wedi cael ei sefydlu yn y tîm yna rwan. Dwi'n gweld y gyllideb 1.8 miliwn yn y flwyddyn gyntaf a 3.2 flwyddyn 2 a 3. Dwi'n falch iawn o ddweud mae'r diddordeb yn y prosiect yna wedi bod yn hynod o gadarnhaol. Dwi'n meddwl rheoli llysgwyliadau bydd y peth mwyaf efo hwnna. Mae yna llwyth o ddiddordeb yno fo, felly dwi'n hyderus iawn bydd ni'n gallu gweithredu prosiectau da cadarnhaol yma. Mae'r rhaglen gweithredu cenedlaethol mewndiroedd, da ni'n fewn i'r cyfnod nesaf o'n sef 2025-2028. Dwi'n falch iawn o ddweud mae hwn bellach yn prosiect dros 3 mlynedd, ddim fesel blwyddyn, oedden ni'n cael trafferthion mawr. O ran staffio mwyn y byd, a reid sicrwydd i'n staff ni ar yr ariannu blynyddol, ac oedden ni wedi bod yn gofyn, ydyn ni'n gallu cael rhywbeth mwy hir dymor, felly dwi'n falch iawn o ddweud mae'r arian ar gyfer y 3 mlynedd o'n, felly 1.2 miliwn dros y 3 mlynedd, sydd yn gwneud pethau gymaint haws i'r tîm, felly mae hwnna'n waith, mae yna waith arbennig sydd yn digwydd fan'na. Da chi wedi cael diwrnod datblygu lodau ar y prosiect yma yn y gorffennol, fyddwch chi'n cofio mynd fyny Bwlch y Groes i gyfarfod Rachel fan'na. Mae'n stwff rili pwysig, a da ni'n falch iawn o'r gwaith yna. Dros y dudalen i 4.3 fan'na, fel ydych chi'n gweld, mae'r arian National Grid da ni'n gwneud llawer iawn ar y grant National Grid, mwy nag unrhyw tirwedd dynodedig arall yn Mhrydain, o bell fod dwi'n meddwl. Felly, mae yna brosiect walia, mae yna llwyth o brosiect wedi digwydd yn y gorffennol, a da ni'n parhau, mae'r gronfa yna'n parhau yn y dyfodol hefyd, felly mi fyddwn ni dal yn mynd am yr arian yna yn y dyfodol. Da chi'n gweld 4.4, gronfa pethau pwysig, Brilliant Basics, eto 2 gais fan'na yn gan Edward ar y toiledau'n gwellyn Llangwyr yn Nant Gwynant, a mae yna Naomi wedi rhoi cais i fewn yn Nolfan Croeson Betws 300,000 yr un. Felly, llwyddiannus iawn o fan'na, ydych chi'n ymwybodol o'r gwaith da ni'n neud yn y ganolfan yn Betws, felly bydd hwnna'n gyfrannu tuag at hwnna. Mae paragraff 5 jyst yn amlygu pryd da ni'n dod at chi fel aelodau ar y grantiau strategol i wneud siŵr bod chi'n cael mewnbwn ac yn lliwio rheina. Dyna ni, dwi'n meddwl. Da ni'n ychwanegu 2 gymal newydd ar gyfer y blaenoriaethau ni. Mae hi'n cael ei amlygu'n atodiad 2, felly blaenoriaeth 12 ac 13 fan'na, sef 12 cynyddu cyfleoedd i bobl mewn grwpiau agored i niwed dan anfantais elwa o'r dirwedd, ac 13 i sicrhau bod cymunedau parciau cenedlaethol yn ymwybodol o'r prosiectau'r awdurdod ac yn elwa ohonynt, felly gobeithio bod chi'n cytuno efo rheina. Dyna ni, dwi'n meddwl, cadeirydd, mae atodiad 2 yn rhywbeth da chi eisiau wedi i fabwysiadu nôl yn 2022. Yn amlwg ar hwnna, da ni yn adolygu fel da chi'n ymwybodol, adolygu cynllun Eryri ac cynllun datblygu lleol. Ar hyn o bryd, felly mae gyfle i ni edrych ar y blaenoriaethau o fewn cynlluniau yna, ac hefyd, fel da chi'n ymwybodol hefyd, mae gen i gyfarwyddwr newydd, dwy gyfarwyddwr newydd, felly mae yna gyfle i ni edrych ar rhai o'r blaenoriaethau o ran manylder, ond dyna di'r broses yn ras. A wedyn mae atodiad 3 jyst yn rhestru yr holl prosiectau gyfredol gyfalaf da ni'n gweithredu ar hyn o bryd, felly gobeithio bod hwnna o ddefnydd i chi ar gwybodaeth mewn ffordd. Fel ydych chi'n gweld, mae yna llwyth o bethau yn mynd ymlaen. Da ni'n teimlo da ni'n cael gwerth da a llwyth o prosiectau
cyffroes yn mynd yn ei flaen, ond hapus i drafod rheina hefo chi os mae gennych chi unrhyw gwestiynau. Diolch. Iawn, diolch ti John. Mae Louise dod i mewn gyntaf. I'm just unmuting myself. I was just wondering, have you got any specific information on any of the projects? We went to a national park conference in Crickhowell a couple of years ago, and they spoke about replenishing fish stocks in rivers. So the Wild Water Arary project, any update on that? Because the Tycini River, which was once packed with gorgeous brown trout, now has not much left in it. So any update on that, please? Mae'r prosiect dŵr gwyllt Eryri yn dim ond newydd rhoi cais i fewn am yr arian ydyn ni, felly dio ddim mond newydd gychwyn ydio, felly dos yn diwyddariad manwl ar hwnna, ond mae hwnna yn cael ei ganolbwyntio yn benodol ar yr afon Fawddach, ond gall yr arian mynd at afonydd eraill hefyd. Dwi ddim yn meddwl bod o'n edrych ar y dysynu, ond fedra'i godi'ch pwynt chi. Mae niferoedd pysgod yn bryder nifer o afonydd a fi a Cyr ydy wedi bod mynd i'r prosiect mae y Ddefnydd Genedlaethol a Cyfoeth Naturiol Cymru neu yn Nant Brancon ar yr afon Ogwen ddoe. Mae gen nhw'r prosiectau cyffroes yma yna, ond hefyd wrach bydd yna gyfle, Louise, yn y semner aelodau, da ni'n mynd i ddangos i gwahanol brosiectau, felly yn ardal Ogwen versus y Coed yn benodol, so wrach bydd yna gyfle i drafod y fath yna bethau. Iawn, Louise, OK. OK, thank you. Yeah, thanks. Diolch, John. Ifor, Gynesa? Diolch yn fawr. Dyn nhw'n hwyr i? Na, gwelwch chi dir i fa. Dwi wedi colli chi. Gyda gwynebau ddim mynd, sori. Just ar gefn hynny, dwi ar ddall bod gen Cyfoeth Naturiol Cymru ddim adran pysgota, neu pysgod ar hyn o bryd. Gath ni'n gyflwyniad gen nhw 2 flynedd yn dol yn yr cynhadledd lawr yn Crickhowell. Ers hynny, maen nhw wedi cael gwared ar yr adran. Mae hynny'n rhan o'i heriau cyllid nhw, os dwi ar ddall yn iawn. Ond mae hynny'n, just pwynt o hynny. Dwi am jyst gofyn cwestiwn am pwynt 3.3 yn yr adroddiad, cronfa rhwydwaith natur. Dyn ni wedi newid rhywfaint ar ofynion ar y pres yma yn yr cais newydd yma. Os yna rhywbeth gwahanol tro yma, Jonathan? Mae yna ddiwygiadau wedi cael ei wneud iddo fo. Yr union manylion i fod dwi ddim yn gwybod. Mae'r tîm wedi edrych ar yr raport, gath yn raport ar yr un cyntaf yn aflwyddiannus. Maen nhw wedi gwneud rhyw newidiadau. Mae rhaid i gyfadda, dwi ddim yn gwybod beth yw'r newidiadau yna, ond bydd y cais yn cael ei ail gyflwyno. Yn reit diddorol gweld sut maen nhw'n gwneud o'n fwy diniadol i'r... Fedra i basio manylion ymlaen, os ydych chi eisiau. Jyst ni'n cael gweld o. Iawn, champion. Diolch. Iawn, diolch. Tim, nesa? 3 pwynt o'n eisiau godi. Yn gyntaf, Ffermwyr Bro, dwi'n meddwl mae Ffermwyr Bro yn gret arbennig o dda. Mae'n adeiladu ar hanes da, o hanes arbennig mae gen Eryri efo efo cymuned ffermio a Bedford i'r cymen. A wedyn efo swyddogion arbennig da ni wedi gael Emyr a Rhys. Ond dwi'n meddwl mae hwn yn sians da ni adnewyddu'r perthynas na symud ymlaen. Felly dwi'n croesawol iawn a falch iawn i weld hwnna yn fan'na. Yr ail un, dwi'n meddwl mynd trwy'r restr o projects yma, dwi'n just wrth y modd i weld nhw, mae'r waith arbennig o dda sydd wedi cael ei wneud gan yr aelod o'r tîm Eryri efo hyn yn weithio'n partneriaeth o'r bobl eraill. Ond mae'r un sy'n disgleirio i fi ydy'r un goedwig Celtaidd, roedd y glaw Celtaidd. Dwi'n meddwl mae hwnna, o'n i mewn yn rhaid yn dechrau hwnna, a beth sydd wedi cael ei gwneud yn hwn, a beth da ni wedi cyrraedd fan'na, adnoddau yn arbennig o dda, sy'n gwneud gymaint as yn bosib i ganmol hwn, a ganmol y pobl sy'n dod rhan o. Da ni wedi mynd dros ben a fwy y thargedu yn arbennig a cael gwared a roedd yr edrych yn y pethau fel yma, a sy'n pob power i gadw ymlaen. A trydydd beth o'n eisiau codi ydy un o'r ddau ble sy'n newydd. Mae gennym ni 12, a fysa i'n licio ychwanegu at hwnna. Da ni'n sôn am cael fod gan y tirweddau
Dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn bod pobl o dan fantais o grwpiau eraill yn cael fantais o hamddenna yn y parc genedlaethol ar ail pwrpas y parc genedlaethol. Dwi'n meddwl mae yna llwyth mwy o bobl o gymunedau de asiar arbennig yn defnyddio yr yrru. Bob tro ydych chi'n mynd allan, dwi'n meddwl grwpiau. Mae'n anffodus gawson ni'r arwyddianaeth na'r boddi ar y llwybyr watchin. Ond mae hwnna'n jyst un ochr ohono fo. Mae'n lot mwy o ddylsyn ni gallu gwneud mwy efo'r bobl o'r cymunedau yna i codi ymwybyddiaeth oherwydd dwi wedi ffeindio trwy siarad efo fo. Mae ymwybyddiaeth o'r parc genedlaethol a beth yn ei gyd amdan yn isel iawn. Felly ddylsyn ni sôn amdan hyn, ond ddylsyn ni sôn amdan yr ochr mynediad a hamdden hefyd. Gael jyst cadw beth y newid yn y tisio fan? Jyst i ychwanegu, mae gen i'r pwrpas gyntaf yn cael modd o'r tirwedd, ond yr ail pwrpas yn mynediad i'r cefn gwlad a beth fel dwi'n meddwl ysyn ni jyst ychwanegu hwnna i mewn iddyn nhw. Dwi'n siŵr fydd Iwan yn ychwanegu at hwnna yn diwedd i fenyw o dydd y tîm. A ni basio diolchada ymlaen i'r tîm o coedwigoedd Celtaidd ydy. A lleill hefyd, Dwi'n wrth y modd allan a beth ni'n gallu gwneud fan'na, mae'n job arbennig yna, mae'n gofyn. Ie, so os da chi'n cynnig newid fan'na, ti'n meddwl dwi'n rhaid i'r gweithgor gytuno ar hynna. Dwi'n credu. A da chi'n iawn. Just un sydyn ar coedwigoedd glaw, just er gwybodaeth, dwi'n cytuno wedi bod yn hynod llwyddiannus, gwaith bwysig iawn. Dwi'n meddwl peth bwysig hwnna di, dio ddim dod i ben, mae'r cynllun yn gorffen 2027. Mae yna drafodaethau wedi cychwyn, cadarnhaol iawn yn barod, a bwriad ydy i reid cais newydd fewn hefo uchelgais tebyg. Bydd o'n brosiect gwerth gwmpas 10 miliwn, da ni'n gobeithio, mae'r partneriaid yn trafod ar hyn o bryd. Bosib ddim yr awdurdod yma bydd yn arwain ar y tro yma, jyst oherwydd gwahanol resymau, ond pasti rhywfaint, felly ni'n gobeithio wrach bydd coed cadw yn arwain ar ôl, yn amlwg byddwn ni'n partner allweddol yn hyn o beth. Gael jyst gofyn i'r peth ychwanegol, mae lot o pres mae wedi dod o gronfa life sy'n dod o Ewrop, a dyn ni ddal yn gallu mynd ar ôl y gronfa yna. Na, dan ni ddim. Dwi wedi cael trafodaethau gyda nhw ar hyn. Mae yna bosib fel dwi'n dall bod ni yn, dwi'n cofio'r term ond, bod ni allan o'r Undeb Ewropeaidd, da ni dal yn gallu, mae yna rhyw fodd o'n i ddal gallu elwa, dwi'n cofio'r term ar gyfer y gwledydd sy'n allan ond yn rhannau Ewrop, ond mi fyddwn ni yn gwneud pyn bach fwy ymchwil ar hynny, felly mae yna potensial, dwi'n cweit gwybod yr ateb. Mae'n gyda'r lot o bres. Iawn, diolch yn fawr, John, am yr adroddiad yna lly. Iawn, eitem 9, dwi'n sôn neb arall, dwi'n sôn i meddwl, oes pawb yn hapus yna? Oedd yn gynnig yma doedd gan Tim ar newid i'r geiriad yn blaenoriaeth 12, oes mynediad i cefn gwlad. Reit, so ti eisiau dangos i loi bod pawb yn gytun i... Dwi'n gyfforddus o fai. Mae'n argymhellion hefyd yn dod. Mae'n 5-4. 5, sorry. Di'r pawb yn hapus o'r argymellion o flaen eich bilwch chi, eitem 7 i 7.5? Yw'r newid felly? Os fi wedi mynd trwy'r argymellion, so yr un cyntaf di yn amlwg nodi'r diweddaredd ar y prosiectau arian cyfalaf, yr ail un ydi nodi prosiectau gweithredol, cyfredol, sori fyna, gan sy'n Dafydd hwnna, a newydd. Yr argymelliad 3 ydy'r un lle mae Tim yn argymell newid, sef ystyried a chymrydwyo'r ddau bennawd thematig ychwanegol a cadarnhau'r meysydd blaenoriaeth ar gyfer cynigion yn y dyfodol. Felly mae Tim wedi cynnig yn 12 bod ni'n cynnwys mynediad i gan gwlad yn hynna ar gefnogol o hynna fel bersonol. 4 ydy nodi'n siart llif datblygu a cymrydwyo'r prosiectau, a dyna 5 ydy nodi gynnydd a prosiectau byw sef beth sy'n dod y tri. So gai ofyn i bawb ddangos os dyn nhw'n gefnogol, hynny ag yn cefnogi. Hwnnw di gael. Iawn, diolch yn fawr. Na ni, reit.
Oce, ni eitem 9 wan. Cyn ymlaen i eitem 9, Salaman Trw, da chi dal i clywed ni'n iawn ac yn dilyn y trafodaetha? Jyst neu siŵr bod chi'n cadw mewn yn y lŵp o'n i. Yes, I am. Na o, oce, diolch yn fawr. Na ni, reit. Rhaglen waith corfforaethol 24-25, diweddariad ar amcanion llesiant. Iwan, di sy'n arwain ar hwn, ia? Ie, diolch yn fawr. So, hwn di'r format y sgwrs yn gyfarwydd i'r rhan fwyaf yn chi. Ond hwn di'r adroddiad terfynol ar gyfer y flwyddyn yma ar y rhaglen waith corfforaethol. Ond mi fydd yr ymatebion yma wedyn yn cael ei gorffori i mewn i'r adroddiad blynyddol bydd yn dod gerbron chi yn mis Medi. Felly, ar argymhelliad ydy archwiliad trafod y rhaglen waith corfforaethol sydd yn hwn, a fel arfer, da ni'n mynd drwy ddod ysod tudalen. Na fo, i'r tîm. So, da ni'n mynd i tudalen, ydyn nhw'n rhywbeth ar 38. A dyn ni trwyddyn nhw bob yn un 38. A os da chi eisiau stopio neu codi pwynt gwyddoch allan, ia? Diolch yn fawr, 38, 39. Ar 1.5, strategaeth ynglyn â waith llwybrau ar y Wyddfa, a hefyd yr un nesaf 1.6, llawlydd ynglyn â wneud waith mynediad yn Wyddfa. Mae'r ddau ar goch am i gyd i wneud efo slip. Be ydy'r reswm tu ôl i'r slip mewn amserlen yna? Fel oedd o'n mwy o dweud, mae yna fath o broblema wedi bod o'r gwasanaeth o deiliad yn newidiad a felly. Ond mae hwnna wedi sortio rwan. Da ni'n mynd i'r afal ar ddyn nhw'n gofaid ydy fod yn gyda'r yn araf ar y gwaith yna. Yn gyntaf y posib. Iawn, oce. Iawn, diolch yn fawr Iwan. Diolch Tim. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. Hanner cant. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. Ac 81. Dwi'n sylwada neu yw'r bwyntiau i godi? Diolch os ydyn ni'n ychwanegu yn y todiad fuan ar Salamatw. Mae hwnna'n cyfeirio at ar y llythyr cylch gwaith yn gael gan Llywodraeth Cymru, sydd hwnna'n bwydau mewn i'r rhaglen waith corfforaethol. Mae o'n gynharach yn y gwirfoddoliad i gyd yn cyfeirio at lle rhanna perthnasol o'r gwaith yna. Delydd efo'i llawn yn y gilydd llwyd. Sori, Hai, bore da. Ia, oedd na rasio trwy'r tudalena fan'na, ni'n eisiau dal i fyny fo nhw ar yn iPad fan hyn. Felly dwi eisiau jyst mynd yn ôl i tudalen 73 ac rhif 5.2, adolygu a monitro mesura yn y strategaeth ymgysylltu i gael
dangosyddion perfformiad allweddol. Dwi'n gwybod da ni'n trafod hwn ar ddiwedd y cyfarfod. Dwi'n gobeithio fawr fydda'n gallu dal bod yma. Dwi'n gorfod gadael am chwarter i hanner dydd. Ond jyst isio codi'r pwynt yna, y pwyntiau yna. Dwi'n yn siŵr os ydy'r dangosyddion i gyd yn y strategaeth yna. Ond mi na i godi'r pwyntiau yna pen da ni'n dod i'r eitem yna felly. Ond da ni eisiau jyst nodi fo yn fan hyn bod na gennau gwestiwn ar hynny. Diolch. So ti ddim yn y cyfarfod erbyn hynna, dwi'n gobeithio'r athodol ydy di, ond os wyt ti ddim, mi fedri di anfon cwestiwn ymlaen i Iwan yn ymgyrchol. Ia, dyna swn i'n neud. Ia, ti jyst un y ddau o bethau ydy o, dim byd mawr felly, ond ia, na i neud hynny os ddau ddim yma. Diolch. Ddim eisiau dangos gwylio pobl yn hapus Ia, bod ni wedi archwilio bod ni wedi trafod. Mae pawb yn hapus o'r argymelliad, sydd pawb ddangos yn gwrdd dda. Wedi trafod. Na fo, i'r dim, diolch o iawn. Na ni, i'r dim. Reit, mlaen i eitem 10 gwan. Profile risg yn awdurdod. Iwan, chdi sy'n adnodau treian? Ie, so, efo profile risg yn awdurdod, dod gyfan yr awdurdod i cael ei fabwysiadu mewn y flwyddyn, ond yn y pwyllgor perfformiad adnoddau. Ni yn edrych ar yr profile risg bob tro mae'r pwyllgor yn cyfarfod. Felly, mae 3 categori i'r risgiau yn y wynebu, sef uchel canolig ac isel. Ac mae'r adroddiad yma roedd diweddariad o'r adroddiad a gyflwynwyd i'r pwyllgor yma flaenorol ar y 15 o Fawrth. So, o'r 19 risg, mae 3 yn lefel uchel, 14 yn canolig ac 2 wedi nodi yn risg isel. Nid yw'r sgôr wedi cynyddu nag osw i unrhyw o'r risgau ers yr adolygiad dwytha. Mae yna un gamgymeriad yn y Gymraeg yn unig ar tudalen 8.3, sef 8.7 yn dweud bod y risg wedi cynyddu, ond dim newid ydi o yn fod. Mae gen i o'n bits and pieces i gael ei ddefnyddio nath ni ddim spotio bod wedi cynyddu o dwytha. Mae'n aros yr y fath ar gyfer tro. Felly, ymddiheuriad ar hynny. A'r argymhelliad ydy trafod cynnwys yr adroddiad. A dudalen 85 ymlaen, mae'r ffwrdd risg i hun wedi osgoi yn y llawn efo'r llawer iawn mwy o fanylder. Tim? Cwpl o bethau yma o'r treigau. Un ydy'r plas tan y bwlch o ran y mesuriadau. Fysai yn licio weld mesur yn cael ei roi mewn na fel rhyw contingency plan os di'r HLF ddim yn gweithio o ran manager sut da ni wedi sôn am manage expectations pobl a beth yn ymwneud. Ond mae gen i sefyllfa fan'na lle fydd rhaid i'r tîm comms weithio'n galed iawn a lot o'n ni. Weithio'n galed iawn os da ni'n ffeinio o'r bydd HLF fan'na, felly sy'n clywed hwnna mewn na hefyd. Ar y cyber, ydy o'r galw'r cyber, bach o brofiad wedi cael tu allan o'i ddysbwydio mewn rwan. Yn grŵp Cynefin, oeddwn ni wastad yn dweud, da ni'n saffach nac mwyafrif o bobl oherwydd mae gen i superpower, da ni'n gwneud phopeth trwy'r gyfrwng Cymraeg. A rhyw mis yn ôl a'i siarad hwn, o gawson ni llythyr e-bost i mewn i'r adran gyllid, yn ofyn am wybodaeth o banc oedd yn gweithio fo, a yn unig reswm nath rhywbeth difrifol ddim digwydd, oherwydd nath yr unigolyn, ond yr unigolyn gafodd o yn ysgol efo'r person oedd yn fod i gael o, ac oedd wedi sôn am chi yn lle ti. Felly mae'r pobl yna'n mynd lot mwy sophisticedig nag oedden nhw rwan. Mae AI yn helpu lot, felly fysai yn dweud, nath hwn roed braw i fi yn grŵp Cynefin, a dwi'n meddwl wrthyn ni bod yn ymwybodol bod ni'n cael y lefel yma o bygythiadau cyber. A os ni bod yn ymwybodol amdano fo. Felly, i fatha, da ni'n dweud fadda yn taro fi fod ni'n neud phopeth yn y gallu, ond dylsyn ni ail-edrych am pethau fel yna, a fysai hapus iawn i roi pwy bynnag sy'n gyfrifol am yr ochr cyber yn y cysylltiad efo'r pobl grŵp Cynefin os da ni eisiau gweld mwy amdano fo.
Diolch. Trydydd un sgynna i ydy efallai cael rhywbeth yr etholiad sy'n dod i fyny yn mai nesaf. Oherwydd da ni'n mynd i mewn i sefyllfa o ansicrwydd fawr. Mae'n potential fydd yna broblemau efo continuity yn Saesneg. O llywodraeth os di pethau'n symud i'r ffordd neu llall. Felly, dwi'n chweith yn sicr feddwl sy'n ei roi mewn da, ond efallai ddylsyn ni fod yn meddwl amdano fo. Beth o. Diolch. Ie, hapus i feddwl y ddau sydd wedi cael ei gynnig fan, dwi'n meddwl yn rhaid call, a nhw'n ei ychwanegu hynny fel fesyn. Oce, os gafon ti'n mynd i anfon yr cyswllt i mi, wedyn mi na i eisiau ymlaen i Nia, na i ti. Wyn, ti eisiau di mewn? Ie, dau beth. Un ydy ar yr adroddiad, dwi'n meddwl o tudalen 88 ymlaen, a mae'n Gymraeg a'n y Saesneg, mae'r risg yn hynny yn cael ei reid yn y ddwy golofn, yn lle risg, gweddill risg, dwi'n meddwl o 88 ymlaen, dwi'n cymeryd just camgymeriad teipio yma, di hwnna. A dim dyna di'r pwynt mwyaf. Hwn brach am bod fi'n newydd. Gweddill risg, dyna lle ydyn ni rwan, neu lle ydyn ni'n trio mynd i. Cos dwi wedi gweld systema fel un, lle mae'r risg cynhenid yn cael ei ddangos, lle ydyn ni rwan, a lle ydyn ni'n trio cyrraedd. So dwi'n siŵr beth di'r gweddill risg. Dyna lle ydyn ni, neu dyna lle ydyn ni'n trio cyrraedd. Gweddill risg ydy lle ydyn ni'n trio i gyrraedd efo'r materion fel ystyr a risg sydd wedi cael ei cofnodi yn yr bydd fan ysgrifenedig o'r adroddiad yn ffordd. Oce, iawn, oce. Dyma reidrwydd yn dangos lle da ni wedi gyrraedd wan. Mae yna work in progress efo lot ohonyn nhw. Oce, ie, na, dwi wedi gweld systema lle weithiau mae yna 3 colwm mewn ffordd sy'n dangos lle ydyn ni'n trio mynd i beth hwnna. Oce, iawn, na help. Diolch Wyn, diolch Iwan. Iawn ta, Just un cwestiwn sydyn, a mi oedd gen i ddau, ond mae Iwan di ateb yr cyntaf ynglyn â erthygl 4, o'n i'n cweith yn gweld sydd oedd yr cynyddu wedi dod i fewn i fan'na, ond diolch am esbonio hwnna. Just i risg rhif 8 ynglyn â GDPR, gan ystyried adroddiad ar gwynion, da ni'n ystyried yn hwyrach ymlaen, mae yna 2 gwyn, dwi'n meddwl, sydd yn wneud â GDPR, just eisiau sicrhau, cos mae'r risg gweddilliol yn fama gweitha'r mesura rheoli yn dal rhy fath ag oedd o. Just eisiau sicrhau bod ni'n gwneud cwbl fedra ni o ran hyfforddiant, ac efallai bod hwnna'n hyfforddiant i ni fel aelodau hefyd yn y pen draw. Dwi'n gweld nad ydy aelodau ddim... Mae'n dweud, mae angen i staff ac aelodau newydd sicrhau fod modiwlau hyfforddi'n cael ei dilyn, ond o'n i jyst eisiau codi'r pwynt ydym ni'n gwneud digon i reoli'r risg yna gan ystyried bod y sgôr yn ei fath a bod yna 2 gwyn wedi dod i fewn ar y bacterion GDPR. Ie, mae'n gwestiwn digon teg. Gennym ni modul ar AWNS, da ni'n sicrhau bod yr staff i gyd yn ymwybodol. Mae'n risg o sgwrs yn bodoli efo unrhyw beth sy'n mynd i digwydd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n adlewyrchu o'r ffaith. A os yr effaith yn gallu bod yn sylweddol. A bod yna tebygolrwydd yn ganoli. Dwi'n meddwl, mae rhaid i bawb jyst fod yn ymwybodol o hyn maen nhw'n wneud, a da ni'n trio amlygu hynna gymaint ag ymedra ni drwy'r holl staff ar y dydfa. So beth arall ydym ni'n wneud? Mi'n wneud drafod i gael gweld. Mae'n dweud fod yn bach sydd jyst yn slipio drwan yn dydyn. Yn hytrach na pethau dyma wedi digwydd. Gan di fod yn enfawr, mae'n jyst yn bach yn gymeriad. A jyst i bach o jyst ddim di meddwl ar y spot a jyst i gael ein roed. Dwi'n meddwl o'r peth pwysig ydy lle da ni yn dod yn ymwybodol bod yna breach. Da ni'n ymateb yn sydd iddo fo ac i gael awr. A mae hwnna yn lleihau'r breach oherwydd yn lleihau'r sgwrs a risg i'r awdurdod o unrhyw breach o'r GDPR. Mae'n dweud bod bob aelod staff yn gwneud y hyfforddiant. Dwi'n meddwl yn cael systema IT nhw os maen nhw'n... Os maen nhw'n gwneud dat, maen nhw'n gorfod yna. Ond dyna wedyn,
Mae'n trio gael yn greiddiol i mewn pan mae bobl yn gweithio. A methu bod yn broblem. So ni berffaith os o lawr i wyrdd, ond mae'n anodd iawn cyrraedd hwnna. Swn i'n gallu gael sgwrs ar y peth, wrach yn testyn trafodaeth mwy gyfarwydd tîm, wrach yn gallu cael trafodaeth mwy ar y glo man, fatha rhaglen gweithredu nhw. Derbyn hynny, dwi'n meddwl beth sydd yn rôl ni fel aelodau mewn gwirionedd i trio bod ar llun yna mae gyd yn hyd a gweld adroddiad ar gwynion yn y pecyn a jyst isio sicrhau lle oedd yna risg yn cael ei adnabod. Ond dwi'n teimlo bod y sgôr yn dod i lawr, felly mae'n awgrymu i fi bod y risg yn parhau yr un fath i'r gweitha'r fforddiant a be fwy fedrwn ni wneud iddo fo i lawr. Dyna yn westyn ni mewn gwirionedd, ond na, derbyn y sylwada. Dwi'n meddwl o safbwynt y risg, mae'r effaith wastad yn dod yn uchel yn Wrth gwrs, ie. So, ie, y tebygolrwydd da ni'n drio gael ei lawr. Ond mae'n parhau yr un fath. Parhau yr un fath yn beth. Ie, Rhys, diolch Iwan. Ifor? Ie, jyst ddau cwestiwn eitha sydyn. Jyst ynglyn â datblygu a mabwysiadu strategaeth treftadaeth diwylliannol. Yn ni'n gweld bod sy'n dod o hwn gwaith drafftio yn dod i'r gweithgor. Di hwn yn dod mis Medi, Iwan, i fod yn bach mwy penodol? Dwi'n gwybod beth gael ei wneud. Dwi'n eisiau siarad dros y rheolwr treftadaeth mae fel ydych chi'n gwybod mae ar fi'n symud swydd ar hyn o bryd i fod yn gyfarwyddwr, felly dwi'n eisiau rhoi addewidion lle wrach sy'n ni ddim yn capacity i wneud, ond dwi'n meddwl mae yna fwriad i ddod fel eitha buan, ond dwi'n mynd berffaith siwr mis Medi fydd o. Ie, mae'n deud haf yma, haf 2025. Ie, fedra i wirio na i gadarnhau i fod. Iawn, champion. A jyst ar sgil be nath Tim codi arno, os di'r HLF yn syrthio, bod ni'n methu efo hwnna, oedd rhyw contingency, dyn ni wedi sbio ar beth sy'n ar ôl yn yr SPF. Yn y cronfa yna. Dwi heb gael y trafodaethau manwl ar SPF yng nghyd-destun Plas eto, mae hwnna ar rhestr fi i wneud fath o blaenoriaeth, felly mi fyddai'n cychwyn y trafodaethau yna yn y dyddiau nesaf mae cyn yr haf. Os yna neis cael rhyw suite o cronfeydd bach, rhag ond bod yn un mawr yn syrthio, bod gen i opsiwn 2, wrach, cyn i fynd i opsiwn 3 gofod gwerthu, ie? Ie. Iawn, diolch, champion. Diolch. Diolch. Iwan? Ie, dwi'n dod i'n sylwi bod Sam Amount wedi sgwennu beth yn gofyn cwestiwn, ond sgwennu ddim modd o weld beth yw'r cwestiwn Sam Amount, felly os y drefn ydy, os wyt ti eisiau gofyn cwestiwn yn y pwyllgor, ti'n rhoi y lawr i fyny ac yn gofyn. Dydy'r swyddogion ddim yn gweld y chat bob tro. Na chi eisiau dod i mewn efo cwestiwn? Yes, I just wanted to I just wanted to ask a question because I see that the Resources Committee meets only 3 times a year, and I'm just wondering how often the risk assessment policy or whatever document is there is reviewed. It would be nice to see that, prior to every meeting, there is an update because, of course, risks continue to manifest in different ways in a big organization like this. You would expect that there would be areas that risks could change from maybe I would say things that are not so severe to more severe risks and things like that. And things that were probably not risks before could become risk. So I was just wondering, how often do you review this? Do you do the risk assessment? Okay. Reit, so mae'r cofrestr risg yn cael ei adolygu yn bendant cyn bob yn pwyllgor, so mae'n cael ei adolygu cyn dod ger bron chi heddiw yma. A mae hefyd yn cael ei adolygu cyn mynd ger bron ar awdurdod. Ond da ni hefyd fel tîm arweinyddiaeth yn cysidro weithiau mae yna elfen o risg yn codi, a da ni'n gwneud y penderfyniad ar y tro bod o'n cael ei ychwanegu i'r gofrestr risg, a fydd y gofrestr risg yna wedyn yn cael ei
ddiweddaru efo risg ychwanegol yma ar gyfer gweithgar perfformiad neu yr awdurdod yn ddibynnol pa gyfarfod sy'n nesaf. So mae'n cael ei adolygu'n ffurfiol gennych chi a 4 gwaith y flwyddyn, ond mae o'n rhywbeth fwy cyson gan swyddogion yr awdurdod. Ydych chi'n hapus o'r tab, Mr. Adnoddau? Iawn, nawn ni, diolch yn iawn i chi. A diolch am roi'r cwestiwn i mewn, a diolch am ymuno efo ni wrth ofyn cwestiwn. Diolch yn iawn, diolch yn iawn. Iawn, argymelliad ydy bod ni wedi bod yn trafod y cynnwys, da ni wedi bod yn gwneud hynny. Di pawb ddangos, bod ni wedi trafod yn cynnwys ni. Diolch yn iawn i chi, diolch yn iawn. Hynny, diolch. Eitem 11 gwan, adroddiad monitro cwynion. Bethan, chdi sy'n cymryd hwn, ia? Iawn, croeso at yr Bethan, diolch. Dyma'r adroddiad blynyddol sy'n adrodd ar y cwynion ffurfiol da ni wedi gael yn ystod 2024-2025 ar ein gwasanaethau. So fe welwch chi o'r adroddiad, mae 16 o gwynion derbynwyd, ac o'r rhain roedd 8 wedi cael eu cadarnhau neu'n rhannol cadarnhau. Mae yna fwy o fanylion am yr rhain yn yr atodiad. Mae'n dda nodi fod bob un cwyn wedi cael ymateb cydlon o fewn y terfynau amser yn ein trefn cwynion, ac hefyd na cyfeirwyd unrhyw gwynion i'r Ombudsman gwasanaethau cyhoeddus. Felly, croesawaf unrhyw gwestiynau neu sylwadau sgynnoch chi i wneud ar yr adroddiad, ond fel arall fe welwch chi mae'r argymhellion i'w nodi cynnwys yr adroddiad. Diolch. Iawn, diolch Bethan. Da rhywun eisiau codi ryw sylw? Mae'n adroddiad Bethan. Cychwyn o'r hys, ia, a Edgardyn. Diolch Gadeirydd, a diolch am yr adroddiad. Mae'n ddiddorol gweld ac yn rhoi cysur bod y rhan fwyaf o bethau'n cael ei cau a bod yna sylw'n cael ei roi da. Hefyd, nad oes yn byd wedi'w gyfeirio i'r Ombudsman. Cwestiwn o'r gen i, a nes ti gychwyn drwy ddweud cwynion ffurfiol. O ran cwynion anffurfiol neu sylwadau, ydy hynny'n cael ei casglu gynnach chi o gwbl? Ydyn ni mewn canolfannau gwybodaeth neu rwy'n yn siarad efo wardeiniaid neu beth bynnag allan yn ein cymunedau ni. Oes na fodd i ni dracio heini o gwbl? Na, dim i gyd, i fod yn hollol onest. Da ni rioed wedi annog staff, os maen nhw'n dod ar draws rhywun yn cwyno i ddatrys y peth yn y fanna lle, os dyn nhw'n gallu. Neu i rhoi camau mewn lle o fewn yr adran yn eitha sydyn i ddatrys o ac felly wneud y person yn anhapus. Achos yn aml iawn, tydi pobl ddim yn licio rhoi cwynion ffurfiol yn mewn, maen nhw jyst eisiau datrys beth bynnag sydd gyda nhw o'r flaenau nhw ar y pryd. Mae rhai nhw'n cael eu cofnodi ac mae yna e-byst yn felly yn tracio nhw, ond mae rhai eraill jyst yn cael ei wneud ar hap ar y diwrnod ac felly sgynnau ddim data cyflawn nag os yn iawn. Ond mae yna ffordd petai na cwynion anffurfiol yn dod i sylw staff bod na fodd i ddod â hynny i sylw rwy'n yn uwch fel bod na... Oes, a dwi yn interfinio mewn ffordd lle ac yn dweud reit, fedrwch chi wneud i ddatrys rhwng rwan, beth sydd ddim yn dweud lef yma, teip o beth, wedyn mae o'n cael ei ddatrys yn eitha sydyn, so mae hynna gyda fi fel record lle, ond hynna, dyn nhw ddim yn ffurfiol. Diolch. Iawn, diolch. Edgar? Ia, mynd i gynnig ar gyfelliad. Na, wel, wedi, mae'n gallu bod ni'n cynnwys yr adroddiad lle. Os na bod na rhywun eisiau codi rhyw bwynt arall? Dylid? Ia, dwi'n gwybod pam oedden ni efo'r bwriad o werthu Plas Tan y Bwrdd. Sa'n ni bod chi ddim wedi derbyn cwynion ynglyn â hynny? Am beth i'r penderfyniad i werthu Plas Tan y Bwrdd? Ie, dim rhaid ffurfiol na, o pobl di e-bostio mewn yn cwyno am pethau fel da ni wedi ymgynghori, ddigon da ag ati, a wedyn nath ni reid camau mewn lle sydd bin, a Thio'n mynd ati bod ti'n rheoli y tîm ar rhywunyddiaeth, i fatha cynnal sesiynau galw i mewn a felly. So oedd y datrysiad yn rhywbeth oedd i'n wneud yn y fanna'r lle, cos oedd yn sefyllfa oedd yn symud yn eitha sydyn felly. A da ni parhau i wneud hynna, wrth gwrs, oherwydd y sylwadau gafon ni gan rhai aelodau'r gymuned ar y pryd lle, ond na chafon ni'n byd ffurfiol i mewn. Dim gan aelod seneddol na aelod y Senedd yn y byd? Na.
Eithgar, sy'n o'n mewn. Gath y galw i fewn i benderfynu ar y diwrnod oedden ni yn trafod o. Do. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Pawb ddangos bod nhw'n derbyn ar y gyfelliad, sgwch dda. Diolch yn fawr iawn i chi. Pawb. Lain eitem 11 gwan, adroddiad alltro, refeniw a chyfalaf. Dewi a Sian, ia? Reit. Deuddas, mae rhywg iawn gyda'i? Dwi'n neud yn olau. Sorry, 11, eitem 11, eitem 12, sgwch dda. Dewi a Sian sy'n adroddiad? Diolch yn fawr i chi dau, pwys ato ni. Ia, diolch yn fawr i chi cadeirydd. Ia, byddwch chi fama ydy'r adroddiad, wedi galw'r adroddiad alltro, sef dyma di sefyllfa ariannol yr awdurdod ar ddiwedd y flwyddyn ariannol dod i ben diwedd mis Mawrth. Gynta, diolch i Sian a'r tîm achos wedi gweithio mor galad mae lot o wybodaeth yma i ddat ei gilydd a lot o waith yma i baratoi'r wybodaeth sydd ger eich bron chi. Yr wybodaeth yma ydy, yma wedyn bydd yn mynd ymlaen i baratoi'r cyfrifon ffurfiol. Felly, o'n i'n dweud, pwrpas adroddiad yma fel y gwelwch chi ar y frig ar eitem ydy rhoi gwybodaeth i chi fel Pwyllgor am cwma gwariant yn awdurdod am y flwyddyn sy'n newydd ddod i ben diwedd mis Mawrth. A hynny mewn cymhariaeth â'r gellideb gafodd ei osod cyn dechrau'r flwyddyn. Fel i'n dweud, yr wybodaeth sydd fan hyn wan fydd yn ymlaen ar gyfer i baratoi'r datganiad cyfrifon ffurfiol ar gyfer y flwyddyn ariannol, a wedyn y rheini wedyn cael eu cyflwyno chi maes o law a mae'n ardystio rheini fel y swyddog cyllid statudol. Dwi'n dweud, sgwrs, mae'r wybodaeth sydd yn fama yn llawer haws i'w ddilyn ac yn fwy defnyddiol i chi fel aelodau na'r cyfrifon ffurfiol fel sy'n gorau'n ddangos mewn fformat prescriptif iawn ger'ch bron chi. Mae'n siŵr sy'n gallu crynhoi'r holl adroddiad yma i'r hyn sydd wedi cael ei gynnwys paragraff 3.2 o'r adroddiad sy'n ar tudalen 102 o'ch pecyn chi. Sef cyfanswm gwariant net y flwyddyn a sydd oedd hynny'n cymharu hefo yr gyllideb. Mae'n symud ymlaen i paragraff 3.3 a'r hyn da ni'n adrodd ydy bod yna danwariant net o 401 o filoedd 71 o bunnoedd am y flwyddyn ac fe welwch chi ymlaen i paragraff 6.2 sy'n wylod 108. Hyn da ni'n argymell i wneud ydy bod ni'n trosglwyddo'r balans o'r ben yma i'r gronfa balansau gyffredinol. Wan, mae hwn yn cymharu ar tanwariant o'r 401 yna. Wrth osod yn cymharu efo'r sefyllfa fydden ni'n rhagweld bod ni'n gosod y gyllideb nôl yn Chwefror 2024 am y flwyddyn. A bryd hynny bydden ni'n rhagweld diffyg o 640 o filoedd a bydden ni'n gorau ariannu rhingo'r cronfeydd wrth gefn. Felly, mewn ffordd, da ni'n sôn am swing o 10 miliwn o bunna o danwariant, o'r wariant sylweddol i danwariant. Mae swrs mae hynna rhywbeth i'w groesawu. Dwi'n yn hawdd gynllunio bod amser i gyfar o lle. Ond ia, mae'r swing ffordd iawn i ni. Dyma mynd ffordd arall o bod ni'n wedi rhagweld tanwariant a bod ni'n mynd i sefyllfa ddiffyg. Felly o ran hynny, dwi'n meddwl bod ni wedi bod mewn sefyllfa da yn diwedd flwyddyn. Ond da chi'n gweld o fan'na lly, efo ni'n deud paragraff 3.2, da ni'n gweld edrych ar gyfanswm gwariant net am y flwyddyn o chydig dros 5 miliwn o bunna, a mi oedd hynna dros 2.8 miliwn o dan y gyllideb net diwygiedig o 7.9 miliwn, ond na fi bwysleisio mi oedd yna ymrwymiadau o 2.4 miliwn ar ddiwedd y flwyddyn a mae yna fwy o fanylder ar hynny i'w gael yn atodiad 2 o'r pecyn. Hefyd, wrth gwrs, mi oedd yna arian grant wedi dod i fewn yn hwyr y flwyddyn fel sy'n yn dieddol o ddigwydd lle. Yn amlwg, fydden ni'n dibynnu ar hynny a fydden ni'n gosod cyllideb ar sail y dawn ar rhywbeth yn hwyr yn y flwyddyn. A mae mi digwydd bod mi ddawsyn ni dderbyn dros miliwn o grantiau ychwanegol yn agos i ddiwedd y flwyddyn ariannol. Mae'r tabl yn rhan 4.2 o'r adroddiad hwnna ar dudalen 103 o pecyn chi lle. Yn dangos i chi y trosglwyddiadau mewn ag allan o'r reserfa da ni wedi wneud yn ystod y flwyddyn lle. A wedyn welwch chi ar y gwylod dyna lle da chi'n gweld yr tanwariant yr gwarged ar ddiwedd y flwyddyn o 401 a hyn da ni'n argymell i wneud hefo fo lle. Sgwrs ffigwr net di hwnnw. A da chi'n gweld bod arian wedi cael ei drosglwyddo allan o gronfeydd
arian arall yn mynd mewn i gronfeydd lle fel rhan o'r broses o weinyddu'n ariannol. A mae atodiad 3 a rhoi dadansoddiad mwy manwl chi o'r wybodaeth sy'n y tabl yma. Mae yna fwy o wybodaeth am y symudiadau yn y cronfeydd yn rhan 6 o'r adroddiad, a mae hwnnw ar dudalen 107 o'ch pecyn chi lle. Da chi'n gweld yma ar ddiwedd petair chi'n gymeradwyo fel Pwyllgor y trosglwyddiadau. Da ni'n edrych ar falansa i gyd o 11.8 miliwn, sydd o ystyried maint cyllideb o'r awdurdod yn sefyllfa iach iawn. Yn enwedig, eto, petai chi'n cymeradwyo trosglwyddo yr 401 o warged i fewn i'r gronfa gyffredinol, da ni'n edrych ar sefyllfa dros 1.2 miliwn y fanna, o gymharu a gyllideb net o 7.9 miliwn. Ond does am ffigwr, does am canran penodol i'w gael chi. Da ni'n, mewn awdurdodau lleol arall, edrych ar 5% o sefyllfa dda. Petai ni 1.2 miliwn, mae hynny'n 15% o'r gyllideb net o 7.9 miliwn, felly eto, dwi'n meddwl bod yn pwysleisio. Y pryderon wrth symud ymlaen, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, mae'r abalansodd gefn ni mewn sefyllfa iach. O ran sefyllfa gwasanaethau unigol, mae'r wybodaeth yma yn ymddangos yn atodiad 2 sydd ar dudalen 113 o'r pecyn lle. Ac o ystyried gwir wariant yn ystod y flwyddyn ariannol a'r ymwybyddiadau ariannol sy'n perthyn i'r flwyddyn yn un o rheoladau cyfrifol, mi welwch chi ar y cyfan bod y gwariant yn agos i'r gyllideb. Cynllunio rheolad tir wedi tanwario, rhwng 49.7 o filodd, corfforaethol wedi gorwario rhwng 99,000, ond dychwelyd gymharu o'r gyllideb yn eitha agos i'w le. Mi welwch chi bod y llo gafodd ei dderbyn ar falansa, rhwng 289 o filodd yn uwch na'r gyllideb, hefyd wedi mynd llawer o'r ffordd mwyn galluogi ni gael bach o warged ar ddiwedd y flwyddyn. So, hynny yw, be mae hynny'n ertegu ydy bod gwasanaethau'r awdurdod yn gwario yn unol â'r gyllideb sy'n cael ei osod iddyn nhw lle. Ac wrth gwrs mae'r incwm ychwanegol wedi arwain at newid yn ddiwedd y flwyddyn, ond fel o'n i'n dweud, y newid sydd wedi mynd i'r cyfeiriad cywir. Y sefyllfa alltro yma ar gyfer y gwasanaethau, a dwi'n mynd hyn o mod i'n neidio fo ymlaen yn adroddiad, yn cael ei grynhoi ar y tabl, ar dop tudalan 104 o'ch pecyn. Sef, fel chi'n gweld yma, y gwariant, yr adrannau a'r maes gwariant sy'n eto dod â ni i'r warged na o 401 o filodd a 71 o filodd o'n i sôn amdano fo yn gynharach. Ys gwrs, fel ni'n dweud, sefyllfa net ydy'r 401 o filodd na, mae yna fwy o fanylder am yr amrywiaeth o fewn y gwasanaethau yn ymddangos yn rhan 4.5 o'r adroddiad. Mae'n hyn dwi wedi drafod hyd yn ymhyn ydy'r sefyllfa revenue, a'r gwariant revenue, ond da chi'n gweld hefyd mae'r adroddiad yma yn crynhoi'r sefyllfa athro cyfalaf i chi hefyd. Mae yna grynodeb o'r sefyllfa athro cyfalaf yn ymddangos yn rhan 5 o'r adroddiad hynny ar dudalen 106, a mae yna fwy o fanylion i'w gael yn atodiad 5 sydd ar dudalen 117. Mi welwch chi yma bod yr awdurdod wedi derbyn chydig mwy o incwm nag oedd o wedi wario yn ystod y flwyddyn, ond eto mae o dan wariant sydd ddim yn rhywbeth sydd codi pryder, a mae o fewn 10% o'r gyllideb wreiddiol, felly dwi'n meddwl bod o'n sefyllfa i bryderu amdano fo o gwbl. Felly, hynna sgen i ddeud chi o ran y cyflwyniad i'r adroddiad yma, felly jyst yn rhedeg trwy'r argymellion i chi hefyd yr hyn da ni'n gofyn i chi fel Pwyllgor i wneud bore yma. Sef, mi welwch chi nhw mewn o'r dudalen 110, sef cymeradwyo'r trosglwyddiadau yn y cyllidebau revenue a chyfalaf, felly fel sy'n cael ei amlinellu yn rhan 4 o'r adroddiad, sef o manylion yn atodiad 1. Cymeradwyo'r trosglwyddiadau'r cronfeydd wrth gefn a glwysmodwyd, ac allan ohonynt fel sy'n cael ei amlinellu yn y tabl o dan paragraff 4.2 a manylion pellach yn atodiad 3. Nodi sefyllfa derfynol, y cyfarwyddiaethau a'r gwasanaethau o safbwynt rheolaeth gyllidebol, yr hyn sy'n ymddangos ym mharagraffa 4.3 i 4.6 ac yn atodiad 2.
Cymeradwyo llithriadau ar ymrwymiadau sy'n ymddangos yn atodiad 4. Cymeradwyo trosglwyddo tanwariant olwyn ariannol i gronfa balansau gyffredinol ac yn ola cymeradwyo datganiad ariannu cyfalaf sydd yn rhan 5 o'r adroddiad ac yn atodiad 5. Diolch yn Iawn, diolch yn ôl i ti, Dewi. Yna rhyw sylwadau Edgar. Ie, good question, ie. Rhaid i ffrio, no? Na, oedd yn ddehead, o'n i mewn cyfarfod arall, nes i mewn fwy, ar ôl isa lawr am, nes i bod siarad am ddod yn ôl. Na, gallu cynnig ar gymell yna. Mae George isio gofyn cwestiwn. George, isio di mewn? Yeah, just on page 114, just picking up on one change in amount on litter cleaning. So the litter cleaning should have been 19,000, but actually ended up being 46,000. Just wondering what could have pushed it up so greatly, please. Ydy bod manylion hwnna yn yr rhan 6.3. Dylio bod y manylion yn yr adroddiad yn fel mae Dewi, ond oherwydd prysurdeb a lot fawr o waith, mae lot o bobl yn bach yn anghyfrifol, dwi'n meddwl. Wedi bod yn ystod y flwyddyn, so mae'n lot o waith yn ôl y pennau geiddo, dyma lot o waith ychwanegol i ddod hefo hynny, hefo prysurdeb a waith sy'n hefo hynny lle. Mae yna baragraff amdano fo ar dop tudalen 105 dan amrwymiadau sylweddol. So yn dweud efo gorwariant 26,000 ar gasglu twrian hy'n canlyniad i prysurdeb eithriadol yn ystod parcio fel Sian yn dweud. Mae'n gystal â delio efo materion lygri yn hyrifol. Mae pobl yn gadael sbwriel a tra bod ni'n gosod gyllideb ar gyfer hyn sy'n resymol yn gasglu sbwriel. Rydyn ni'n ffeindio ydy bod ni'n gorfod gwario mwy oherwydd pobl yn ymddwyn yn anghyfrifol ac yn gael sbwriel ac yn costa wedyn yn syfrau ar awdurdod i gasglu'r gwastraff yna. Dwi'n gwybod yr union ateb i hwnna, ond dwi'n gwybod mi oedd yna bwysau wedi bod yn ardal Llyntegid a dwi'n gwybod y dreffertwm wedi bod yn yr ardal yna. Dwi'n gwybod wedi cyfrannu ato fo, dwi'n siŵr faint o'r ychwanegiad mae sydd wedi dod o'r ardal yma, mae wedi bod yn rhan o'r problem. O safbwynt gasglu sbwriel yn gyffredinol, dan ni'n trio am ryw bethau dros y blynyddoedd. Dan ni'n trio bydd y dynion yn gwbl, a gan y bobl i fynd â'i ro'r geisiadau ar nhw. Hynna ddim wedi gweithio. A fel bod sy'n gael yn ysbwriel yn gwneud sy'n parcio gyda'n agag yn benhadron i fynd yna. Da ni hefyd wedi roed impactors mewn rhai o safleoedd. Mae hwnna weld yn gweithio i ryw raddau. Ond os oes o'r bond o bobl yn cyrraedd, fel arfer maen nhw'n gadael tont o gwrthweithio rôl ac mae'n rhaid i gasglu fel beth. So fel fydd y Dewi yn adlewyrchu o'r ffaith bod y prysurdeb, am y sŵr sef o'r prysurdeb, mae yna wneud yn ymwneud sy'n parcio hefyd sydd yn ddau yn o'r trin yna. Ifor? Ie, diolch yn fawr. Just cwestiwn gyffredinol. Diolch i'r adran am ddod â hwn o'n blaen ni heddiw. Mae'n bach o newyddion da, bach o bres dros dro am cyfnod byr, dwi'n siŵr. Ond eisiau gwybod faint o rhybydd ni'n gael efo pres gawn ni gan y Llywodraeth reit ar ben y tymor cyllidol, pres slippage. Mae'n job gweithio ar rhywbeth munudola, dwi'n gwybod, ond faint o rhybydd ni'n gael? Da ni'n cael gwybod, mae tua Tachwedd, da ni'n cael gwybod beth yw'r grant, y grant ar gyfer y flwyddyn i ddilynol, a hwnna yw'r grant mae'r lefi wedyn ar y ddau o dwdol lleol cael ei osod ar sail hwnnw. Ond dwi'n credu bod ni wedi derbyn grantiau allan o Jonathan Iwan neu mae Sian gallu dweud fwy yn yr adroddiadau, dwi'n meddwl. Mewn chwefro. Ie, fydda i ddod fewn ar hynny. Mae'n onrifio, i fod yn onest, Ifor, mae'n gallu fod mor hwyr a wythnosau cyn diwedd y flwyddyn ariannol. Da ni wedi codi hyn er gwybodaeth hefo swyddogion y Llywodraeth ac efo'r ysgrifennydd cabinet sydd i ddeud da ni'n gwerthfawrogi yr arian, da ni wir yn bwysig, ond dros y lot gwell cael rhyw system gwell lle da ni'n gallu blaen gynllunio dwi'n bach gwell, ond eto da ni'n eisiau golli'r arian chwaith, felly mae'n eitha delicate i drafod.
Felly mae sefyllfa sgan ni yn lle na bod wedi dod i fi Emyr o bydd hwn ddim yn digwydd yn dyfodol, ddim yn digwydd. Na. Ie, os gael di mewn, weithio mae'n ofynion am wybodaeth ar ddyrbydd eithriadol yn does. O'n i yn y mater. Ond yn codi yn sicr ydyn pa mod lwyddiannus yw'r bygiad a beth yw'r lyd yn sain tan da'n cael ei dan. So mae'n codi gobeithio hefyd ond yn mynd trwy'r so dydyn ni'n yn system delfrydol, ond mae'n agor system sydd yn bodoli, a mae'n agor yn ymwneud. Ie, ond hefyd dwi'n meddwl mae o'n dangos pan mae'n y berthynas da yn swyddogion y llywodraeth yna, mae'n rhaid y cyfle iddyn ni fynd am yr arian, sy'n gallu mynd i bosib adrannau eraill, felly dwi'n eisiau colli hyn a chwaith, a cyman nhw'n ymddiriad yn mynd i wario arian yn gyfrifol, felly, ie, yn eitha anodd yn dweud. Roedd chi rhyw ranna, pwysos sydd gan y Llywodraeth hefyd. Pwynt yn dilyn mlaen o'r sbwriel oedd gynno fi. Mae yn godiad reit sylweddol beth ych chi wedi rhoi lawr fyna 2028 yn uwch na be o'n i wedi meddwl am golchi sbwriel. Ond dwi'n gallu cydymdeimlo â hwnna fel rhywun sy'n gweithio yn y ward, cynghorydd ward. Mae'r lefel o sbwriel wedi cynyddu'n ofnadwy eleni, a wi wedi cael sbwriel meddygol wedi cael ei adael yn Rhyd y Maen yn y 6 wythnos diwetha yma, a 3 switch wedi cael ei adael yn Brythdir. So yn ogystal â'r sbwriel arferol, mae hwnna wedi mynd bron iawn yn gwaith wythnosol os nad dyddiol i gynghorydd Sir Ward erbyn hyn. So mae'r broblem yn mynd yn waith, a mae'n amlwg bod chi wedi adlewyrchu hwnna yn y costau fyna. Ond beth i ni'n gwneud am te, felly ni beth a parhau i wario'r holl bres mae golchi sbwriel i ffwrdd, llai sbwriel i ffwrdd mawr a bach, na llwn ni, yn y ward nag yn y parc. Da ni wedi cael ymgyrch yn dod. Atsaff oedd yn Alec arwain o'r ymgyrch ar y wyddfan oedd yn effeithiol iawn. So mae'n bosib gyda ni edrych ar tebyg at y dyfodol, ond yn gyffredinol dwi'n cytuno eitha problem ddim diflannu, mae bobl yn gadael gwastraff a mae'n sicrhau gen i'n casglu ysgol wrach gewch chi fwy gan Iwan yn yr eitem gyfathrebu, da ni'n dechrau defnyddio influencers a gwahanol bobl i gyrraedd cynllunfawr gwahanol. Bendigedig, gan i weld lle fydd hwnna yn wedi gafon ni mewn brwydr. Tim, o ti'n dod mewn ta ti di? Edgar a George yn dweud a'i fo wedyn. Iawn, jyst yn dweud, sgyn byd yn ebyn cael y grantiau yna, ond y drwg ydy lle mae'n disgyn lawr ydy bod chi'n cael grant a fod yn cael ei wneud mewn blwyddyn neu beth bynnag neu 2 mlynedd. Efo staff, de. Da chi'n cael staff newydd a wedyn mae'r 2 mlynedd i fynd, os yma'n 6 mis all i fynd, maen nhw'n chwilio am job arall yn dweud, dyna lle mae'r peth, ond dwi'n eisiau pidio cymryd nhw chweith. Ond gyfellan pan fydd ni'n cael gwybod, oedden ni yn y cyfarfod yn mis Tachwedd yn Sir Benfro, efo'r 3 parc a ddysyn ni yma, yn mis Hydref leni, ac yr o'n a fian do, am hwn i gael ffwtbol i grantiau gael i mynd i chwilio am. Mae'n gofyn cael y grantiau yma, bethau fynd am grantiau, beth ydym ni eisiau gwneud yn barod mewn lle ar gyfer mwyn ei laid ar y llwrs ynddi. Jo, gweld law di mynd lawr, Jo, ti iawn? Yeah, it's okay, thank you. Okay, a Ifor? Ie, yn sgil cwestiwn Joe, efo'r cyllid yn codi. Mi oedd ymgyrch yr plastig ar y wyddfa yn un llwyddiannus iawn. Os rhywbeth yn sgil hynny, i trio datrys y broblem yma? Mae'r gwaith yn parhau. A dweud y gwir, os o ddim byd penodol, mae'r gwaith eitha arloesol mewn rhai llefydd yn parhau. Mae'n lot o weithgaredd yn cael ei wneud
defnyddio boteli a cyflenwad dŵr, gwahanol llefydd yn Llanberis ac yn y blaen. So mae llwyth o stwff sydd wedi codi o'r prosiect yna yn parhau yn amlwg. Dwi ddim yn ymwybodol o unrhyw beth newydd o fan, ond so Alec, dwi'n siŵr efo fwy o wybodaeth. Diolch. Dwi'n werth sbio ar, os di'r cyllid yma yn codi, bod yna broblem dal i barhau. Os o werth i rywun fatha Alec dod â adroddiad i ni, i gweld sut fedrwn ni newid pethau. Ie. Bod efo profiad, dwi'n meddwl. Ie. Ie? Ie, sy'n ni'n gallu hynny. Iawn. Diolch yn fawr iddo. Diolch. Salam a tŵr, da chi sydd wedi mewn? Yes, I just wanted to still talk about I'm concerned that the legal department is just wanting the park to accept the fact that once you have tourists coming in, the more people you have, the more waste you're expected to deal with. I think there is an opportunity to look elsewhere to see what others or other parks are doing in terms of, handling waste. I think it's irresponsible for tourists to come and litter places and for it to be accepted. I think it will be worthwhile to investigate or to research on ways that this can be dealt with once and for all, because it is not sustainable to keep spending money on dealing with litter or waste when something can be done. Diolch. Swn i'n angen nhw unrhyw beth mae'n Salamat wedi dweud cyfeirio at y ffaith yn bod yna sydd yn digwydd ar hyn o bryd ac sy'n yn cytuno. Sy'n yn cytuno bod angen gwneud camau pellach mae yn adroddiad yn dod gebon pryd nes yma efo fan. Rach yn gwyntyllu opsiynau pellach ydyn ni ystyried. A gobeithio fod nhw'n fwy effeithiol at y broblem. Diolch. Iawn, ti'n meddwl? Ifan oedd yn awr yn mynd. Sori? Ifan? Wrth i'n gwestiwn bach, sori. Dwi'n cael mwy na un gond o. Jyst eisiau gofyn i Dewi, efo canlyniad be nath ddigwydd yn y Senedd ddoe, efo treth twristiaeth, ydych chi'n meddwl gawn ni rhywfaint o'r pres yna, fydd 33 miliwn ydyn nhw i awdurdodau, gawn ni'r bach o'r pres yna? Dwi ddim yn meddwl bod ni'n sefyllfa allu dweud ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod y fater fel chi'n wybodol mewn mater i'r 22 cyngor sir ydy penderfynu os ydyn nhw'n cyflwyno'r dreth i fewn yn ei hardaloedd nhw'n ei beidio, ond nid y cyngor a sir sy'n casglu'r arian, ond y Welsh Revenue Authority fydd yn casglu. Felly mae'n elfen dibynnu os di Gwynedd yn penderfynu ffordd a Conwy ffordd arall. Mae'n os yr arian dyn ni fewn mor reit llefydd. Mae yna ddefnydd penodol yn y rheoliadau ni yna beth i gwneud efo'r arian hefyd. Ond dwi'n meddwl, nawr yn pen draw yn y mater o drafodaeth rhwng yr awdurdod yma a'r ddau gyngor ynglyn â'r defnydd a pwy fydda gallu gwneud y defnydd gorau o'r arian a pwy fydda gallu gwneud manteision o felly. Ond allai'n chwaethaetha chi rwan, cos dwi'n meddwl bod yr trefniadau sydd wedi cael eu cyflwyno a fydd yn ei lle yn caniatáu i ni fel awdurdod parc. Dwi'n meddwl mae'n ei allwriaeth i o'r sefyllfa i fyny cyfran o'r arian yna ar hyn o bryd. Iawn, a sut ydych chi'n gweld yr CJC yma, pethau newid yn eitha sydyn ar hyn o bryd? Sut ydych chi'n gweld nhw yn derbyn y pres yma hefyd? Cos mae'n sôn, bydd yna bach o pres i mynd ffordd nhw hefyd. A dyn ni'n rhan o'r CJC yn dran? Wel, mae'r awdurdod rhan o'r CJC am benodol am bwrpasau cynllunio strategol. Wrth gwrs mae'r CJC hefo cyfrifoldebau hangach na hynny.
Ma'n bosib eto. Mae'n dibynnu wedyn ar be mae'r awdurdodau lleol unigol yn bwriadu wneud, achos fydd y penderfyniad gan y 22 awdurdod. Ac os ydyn ar y CGC, da ni'n sôn am awdurdod sydd yn ar gyfer ardal Gogledd Cymru i gyd. Mae'n bosib, os ydyn y Llywodraeth yn penderfynu bod nhw'n wedi gyfeirio ar adnoddau benodol i'r CGC, fydd o fatar o dod i yn y pen draw y Llywodraeth yn y penderfynu ffordd nhw'n eisiau cyfeirio ar ein ymwneud. Fydden ni ddibynnol ar hynny. Ond fydd mater i wneud yr achos dros y tai y ddau awdurdod sydd wedi gwneud y Llywodraeth yn Aws. So Gwynedd a Conwy penderfynu bod nhw eisiau cyflwyno dreth twristiaeth. Mae'r drafodaeth yna wedyn be ydy'r defnydd, mae'n dyn ôl wedyn i be ydy'r defnydd allwn ni ddim sgofyn am y dreth twristiaeth i ychwanegu unai i dopio fyny lefi neu gran Llywodraeth neu'r treth cyngor. Mae yna at bwrpas penodol a mae'n ei ddangos bod yn defnyddio'r arian yna i'n dropi a bwysa mae'r twristiaeth yn achosi ni lle. A mae'n fatar wedyn i weld o ran y Llywodraeth nid yr achos o lle mae'r arian yna'n mynd a lle mae'r pwysa yn bodoli lle. Iawn, diolch. A just rei sydyn, quick, mae'n sôn hefyd yn bach o bydd gymunedol o'r ffermydd gwynt oddi ar Mona. So, mae'n potiau bach o bres o gwmpas i helpu y cyllid yn y dyfodol. So rwy'n wedi bod yn siarad hefo Llywodraeth Cymru neu'r Crown ynglyn â hyn? Da ni ddim fel awdurdod i fod naddo. Iawn, oce. Wrach fod chi'n edrych ar? Oce. Na i edrych ymlaen at clywed yn dôl ar yr elfennau, cos mae pethau'n symud eitha sydyn ar hyn o bryd. Diolch. Edgar i gloi. Ia, dwi'n dod efo fyny efo'r gweinidog, efo'r o da ni wedi cael rhywun ar arian yma, pam bod ni ddim yn cael felly gen y blaen. A fod i dweud bod o'n mynd nôl ar ôl edrych i fewn i'r sefyllfa. Sori, eisiau fi gwestiwn nhw? Mae'n wedi dweud bod o'n dod nôl, bod o'n sbio fewn oedd yn nôl ac yn cyfarfod efo'r gweinidog. Just, sorry, dwi'n newydd gofio un rhan o at y fi wedi gwestiwn di, Gilor. Da ni wedi derbyn arian oddi wrth y ffermydd wynt mawr oherwydd effaith tirweddol nhw ar y parc. Mae yna ryw cytundeb wedi gyrraedd lle da ni wedi derbyn jync o arian, dwi'n cofio'r un o waint eitha mawr oherwydd effaith niwedd tirweddol mewn ffordd. So hynny wedi mynd i gael ei godi gan swyddogion cynllunio yr awdurdod. Yr un meddwl braidd. Dwi wedi darllen ar roulette yna pan mi'n gofyn. Dwi'n meddwl mae Conwy ni a Sir Fôn wedi elwa rhywfaint o'r datblygiadau yna. Diolch. Sori, nes i'n gofio amdano. Na, ni'n meddwl yn rhywbeth. Diolch. Iawn, diolch i bobl yn dod rannu yna. Diolch i Dewi a Sian yn o'r adroddiad. Mae yna 6 o'r gymeriadau i roi. Mae Edgar di cynnig nhw. Neu pawb ddangos a eilio bod nhw'n hapus o'r ysgolcha. O iawn, diolch o iawn i chi. Diolch i bobl yn dod rannu. Mlaen i eitem 13, adroddiad rheolaeth trosorlus 24-25. Dewi a Sian eto, ia? Diolch, ia, adroddiad gwybodaeth ydy hwn i chi, so eisiau gofyn o gwestiynau ni. Mae angen i bob un awdurdod gyflwyno'r math yma adroddiad ar ddiwedd y flwyddyn jyst i egluro beth oedd gweithgaredd rheolaeth trosorlus yn brwydd sydd wedi ben. Mi welwch chi fanna yn paragraff 1.1 yn y cronodeb. Mi wnaethon ni dderbyn Thor, fel o'n i'n gweirio at yr eitem flaenorol, yn ystod y flwyddyn i'w chrefnu a gweld, a hefyd, nath yr awdurdod ddim wneud unrhyw weithgaredd benthyca yn ystod y flwyddyn. Felly yr un oedd gennym ni oedd balansa arian i'w buddsoddi. A mae'r holl buddsoddi wedi digwydd trwy gyfrifon banc. Felly does o ddim buddsoddi arall wedi bod, a mi welwch chi'n y tabl yna'r dydalan 120 a 121 be oedd yn gyfrifon sydd wedi cael ei defnyddio. Mae yna ystod o banciau da ni wedi sicrhau bod ni'n defnyddio'r banciau
Fyddwch chi'n gyfarwydd efo'r enwau mae gyd. Y rei sydd yn mwyaf diogel mwyn sicrhau buddianna. Maen nhw yn ystyriedau risg isal. Ac eto, serch hynny maen nhw wedi dod â dros 380 o filoedd o log i mewn i ni. Felly fe welwch chi fanna'r banciau di Barclays, Banc yr Alban sydd yn rhan o Grŵp Lloyds, HSBC, Santander a Cymdeithas Adeiladu'r Nationwide. Felly fe welwch chi da ni yn fusoddi mewn gwahanol gyrff mwyn spredio risg. Mae nhw'n risg isel yn barod, da ni'n rhaid gweld byddai'n un o'r banciau yma'n mynd i fewn i pethau'n ariannol, ond hynny da ni yn fusoddi mewn ysgod ohonyn nhw fel bod ni ddim yn fusoddi'r cwbl efo un sefydliad. Felly, darodd i ni i ddeud, diolch, barod erbyn i'n gwestiwn na. Diolch, Rhys? Dwi'n mynd i gynnig, derbyn, jyst cwestiwn o gen i ynglyn â'r sefydliadau yna, Dewi, ac wrth gwrs mae un yn enwach cyfarwydd a banciau ydyn nhw. Ydy'n strategaeth ni yn edrych ar weithgaredd y banciau yma, neu'r pobl da ni'n buddsoddi efo nhw, i sicrhau bod nhw'n cyd-fynd efo pwrpasau, neu bod na ddim gweithgaredd maen nhw'n buddsoddi efo, sydd yn mynd yn erbyn pwrpasau creiddiol. Felly, pa waith sydd yn cael ei wneud ar hynny? Mae'r TMSS y datganiad da chi'n basio cyn dechrau'r flwyddyn ariannol yn dweud bod ni'n buddsoddi mewn sefydliadau bod ni'n mwysegol, bod ni'n trio buddsoddi mwysegol. Yn amlwg, mae'n anodd i ni ddadlan o'r i'r banciau. I'r banciau mae gyd ddim efo'r enwau gorau yn y byd chwaith. Ond mi fydda ni wastad yn cael ei cyfeirio gan yr hyn sy'n cael ei basio gyda'r awdurdod. Does na ni'n byd i ddyn sylw ni'n sy'n golygu na ddoliad ei ddisoddi a na does na ni'n rhaid yn gydnaws efo'r hyn da ni wedi basio fel rhan o'r datganiad strategaeth ni ar ddechrau'r flwyddyn ariannol. Ond mae'n rhywbeth da ni'n cadw dan reolaeth, da ni'n cael cyngor o'r tu allan hefyd i wneud os oes ar ôl lle na ddoliad i ddisoddi, da ni'n sicrhau bod ni'n gwneud hwnnw. So mae'n sicr mae'n rhywbeth da ni'n gosod cyfeiriad a chi fel awdurdod mewn cael o'r llawn yn gosod cyfeiriad ni am y flwyddyn a da ni'n gweithredu'n hynny ar y fedra yna. Ia, na derbyn hynny a bod y cyfeiriad yn cael ei osod. Dwi'n meddwl, beth dwi'n jyst eisiau sicrwydd ydy, wrth gwrs, mae risg y sefydliadau yn un ffactor ac yn falch bod hwnna'n yn amlwg yn rhan o'r daith, ond jyst i ni fod yn sicr nad ydym ni ddim yn buddsoddi mewn unrhyw sefydliad sydd efallai yn cefnogi gweithgaredd sydd yn erbyn yn pwrpasau creiddiol ni fel sefydliad. Dyna ni beth am dwi'n derbyn sylwadau. Diolch. Oce? Ia, dwi'n cyfyn. Ac mae'n nerfus iawn pan mae'n trafod hwnnw. Fe'n enw groi gyda di fyny. Anyway, ti'n mynd i fod yn lawr y lôn. Iawn, oce. John Pugh? Ie, diolch yn fawr. Ie, dyn ni fel Cyngor Gwynedd yn cael cwrs gyda'r llefydd fyst ag ati. Fydda fo wrach yn help i aelodau'r parc i fod yn rhan o'r cwrs yna mwyn nhw cael gweld lle mae'r investment ag ati digwydd? Dwi'n meddwl bod ni'n sôn am sgêl gwahanol yma, lle. Dwi'n sôn am gronfa pensiwn sydd efo tair biliwn o asedau, lle, o beth da ni'n sôn fama di basically working capital, mewn ffordd sef cash, sgynna ni hefyd, ond mae gen i fod, da chi'n gweld, mae gen i arian yn y banc, bod ni'n tynnu 10 miliwn o arian. Dwi'n meddwl, mae Cyngor Gwynedd, fel chydig o sefydliadau mewn eiddo, mae rhan fwyaf o arian Cyngor Gwynedd hefyd mewn cyfrifol banc, mewn arian parod, mae rhan fwyaf rheini hefyd. Hapus iawn, wrth gwrs, os da chi eisiau rhannu yr hyfforddiant yn gwneud wybodaeth yn aelodau, hapus iawn i wneud hynny. Jyst bod ni'n gwneud y bacio fyny bod sgêl, coffa pensiwn o wahanol mwystfil i gyfrifol banc awdurdod, fel awdurdod y parc, neu hyn o'r Cyngor Gwynedd, neu Cyngor Cornwall hefyd. Iawn, diolch yn iawn. Iawn, ta, da ni item 13 i'w ben, diwedd y gad i geiniog fydden nhw bod tro. Dwi'n cael gwir, mae'n siŵr. A ni mlaen i item 14 wan, lle datganiad polisi tal 25-26 a cadroedd blynyddol polisi tal 24-25. A Gina sy'n ymuno ni so croeso ni, Gina. Diolch.
Ia, dwi'n cyflwyno ar ran Nia Murray heddiw ein datganiad polisi cyflog ac adroddiad blynyddol polisi cyflog. Yn atodiad 1, mae'r ddatganiad polisi cyflog yr awdurdod ar gyfer 24-25. Yn y atodiad 2, mae'n dangos cyflogau'r prif swyddogion. Ac yn atodiad 3, mae'n dangos cyflogau holl staff eraill. Ac yn atodiad 4 ydy'r adroddiad blynyddol. Yr awdurdod, oes gan rhywun unrhyw cwestiwn o gwbl ar y gwybodaeth? Diolch Gina. Os gael ydym iawn, da ni'n mynd trwy'r adroddiad. A dwi'n eitha sicr bod yna gamgymeriad yna ar atodiad 2 ar cyflog cyfarwyddwyr ar gyfer 24, 25 a 25, 26. So di'r lefel yna. Dwi'n hapus iawn iawn. Ond dwi'n eitha saff yn mynd i lawr y dwi ar ôl bod yn brifwythredwr dros dro, a dwi'n cael dyrchafiad mewn cyflwg ac hefyd yn atodiad 4 ar lefel cyflogi cyfarwyddwyr yna'n gofyn eto. So fyswn ni'n gofyn bod y ffigurau yna'n cael ei diweddaru a dangos y gwir ffigwr. Na, wel, can i gopia neu'r pethau'r aelodau wybodaeth newydd mewn ffordd, ia? Na, da ni eisiau mewn ffordd yn lle'r ffigurau yn gwir, os bosib, Gina. Iawn, oce. Ia, gen i unrhyw gwestiwn arall, i holi? Gina? Na, da chi'n iawn i dderbyn ffigurau mwy diweddar nes ymlaen, ia? Iawn, pawb yn hapus o'n ni. Wedyn mae'na argymhelliad i cymryd y datganiad polisi tal a cymryd yr adroddiad blynyddol ar polisi cologau ar gyfer 23-24. Wrth bod y ffigur yma'n cweit i'r gywir, da ni'n dal i gynnig hwnna'n ymlaen? Does gwybod beth yw'r ffigur? Os ysdy'r ffigurau gen ti Sian, bedy'r neu Gina, bedy'r gwir gyflog cyfarwyddwyr? Oedden ni ar gyflwyno. Peter derbyn argymhelliad 2.1.2 tan dda ni cael y ffigurau cywir, ia? Oedden ni adroddiad bellach gyflog chi efo ffigurau. O'n i ar gyflwyno. Ail gyflwyno. Pawb yn hapus o hynna, yn dilyn y camgymeriad na, ia? Na fo, iawn, diolch, oce. Diolch o iawn, a diolch Gina ar hwnna. Iwan, eitem 14, adroddiad blynyddol ar gyfer 24, dangosyddion perfformiad strategaeth, farthrebu ac ymgysylltu. Gai fama ddiolch Iwan i chi a'r tîm i gyd sydd wedi gwneud lot o waith ychwanegol o plas yn y bwlch. Dwi'n darllen i'r cyhoedd ac ydyn nhw'n gwybod beth sy'n ymlaen ac y gwaith ychwanegol sy'n cael ei wneud. Gai bach o ddiolch fan Iwan i chi a'r holl staff sydd wedi ymdrin a gwaith ychwanegol o'r plas. Diolch. Diolch. Na i jyst rhedeg yn gryno drwy hwn i chi. Jyst i atgoffa chi o adroddiad llynad oedd 2023 y gyfnod oedd gennym ni heb bennaeth am rhanelais o'r blwyddyn, so hwnna'n blwyddyn eitha heriol. Wedyn mae pethau wedi sefydlogi dipyn o flawn yr adran yn 2024. Nathon ni apwyntio swyddog cynnwys digidol newydd yn Gwanwyn 2024, oedd chydig bach yn wahanol i'r swydd blaenorol oedd yn benna gyfrifol am redag just o wefan. Felly, da i wedi newid tact chydig bach efo'r math o gynnwys digidol da ni roed allan. Yn atodiad, un o'r atodiadau'r Hootsuite, dwi'n meddwl mae'r ffigurau fan'na, a pan roed nhw at ei gilydd, oedd ni wedi syniad i gwir bod yr aggraffiadau lawr 23% y gymaru a 2023. Ond, os fio ar ystadegau yn fwy manwl, dwi'n meddwl bod ni'n rhoi lot mwy o gynnwys efo dipyn o sylwedd allan wan nag oeddwn ni gynt. Lle mae y cynnwys fideos da ni'n rhoi allan, di mynd fyny 139%. Mae yna gynnydd o 20.5
100% yn y gyfradd yn gysylltu, so beth i hynna i pobl sydd wedi clicio ar y cynnwys neu wedi hoffi neu wedi gadael sylw, felly da ni'n ymgysylltu'n lot mwy efo'r cynulleidfa gyfawyd rwan. Da ni ar 4.43 y cant ar raddfa ymgysylltu ar gyfer safona sector cyhoeddus, jyst i chi gael cyd-destun, mae unrhyw beth o dan 200 angen gwelliant, mae wbeth rhwng 2 a 500 yn dda, a mae unrhyw beth dros 500 yn wych. So, da ni ar 4.43 yn 2024, a fi'n gobeithio erbyn blwyddyn nesaf, fydd hwnna wedi codi i dros 500 a fydd ni'n cyrraedd y safon gwych wedyn. A wedyn, mae'r nifer dilynwyr da ni wedi gael wedi codi 66,346 ar hyd y sianeli, so da ni fyny 5.1 y cant ar faint o bobl sy'n dilyn ni'n digidol. Felly, mae yn yr atodiad cyntaf, mae tudalen 2 a 3 yn dod allan o'r strategaeth gyfathrebu ei hun o 2021. Wedyn, jyst chydig bach o uchafbwyntio o'r flwyddyn ei hun, jyst i roi cyd-destun i'r gwaith da ni wedi bod yn wneud. So, nes i sôn am penodi swyddog digidol newydd, so da ni wedi ail sefydlu cyfrif TikTok hefyd yn dilyn newid yn canllawiau Llywodraeth Cymru, so mae hynny'n galluogi i ni gyrraedd cynulleidfaoedd iau ac amrywiol, ac ella cynulleidfaoedd oedd ni ddim yn cysylltu yn arferol. Mae hwnna'n sianel da ni'n gallu gwthio ffiniau chydig bach hefyd a cyrraedd mwy o bobl. So ni feddwl o edrych ar strategaeth o'r flwyddyn yma hyd yn hyn, fydd y strategaeth flwyddyn nesaf lot uwch. Os da ni'n cyrraedd fatha cannoedd o filoedd o bobl efo rhai fideos ar hwnnw. Ond y waith da wedi bod yn mynd mlaen efo cyfathrebu cyfeiriad erthygl 4 efo swyddog cyfathrebu. Hwnnw wedi mynd o dda. Yr un swyddog yn bod yn gyfrifol efo ymgynghoriad y strategaeth goed, ac oedd hwnna'n hynod lwyddiannus o gysidro cyd-destun efo cynlluniau SFS yn benodol a sut nath cyhoedd yn Eryri dderbyn hwnna. Nathon ni hyrwyddo ardaloedd llai adnabyddus achos rhai o sylwadau oedden ni'n gael oedd bod ni'n rhoi gormod o ffocws ar y Wyddfa ac Ogwen, felly oedden ni'n hyrwyddo llefydd fatha Aberdyfi a Bala, felly llefydd llai tawel, ond llefydd oedden ni'n teimlo bod yr isardiledd yno i gymryd ymwelwyr. Da ni wedi gwneud gwaith efo partneriaethau newydd o ran Prifysgol Gaer ac cynhadledd Copa 1. Da ni wedi sefydlu, da ni bron yn gweithio fel ESDM efo tîm Eryri Mynyddoedd y Môr Siampennant yn Cyngor Gwynedd ar y gwaith cynllun economi ymweld Gwynedd ac Eryri. A wedyn mae hwnna i weld eto yn un o'r atodiadau lle da ni wedi cael, mae hyn yn ystadegau ychwanegol i rhai ni bod ni wedi cyrraedd 1.2 miliwn o bobl efo ymgyrch 2024, a mae gyfradd ymgysylltu hwnna yn 14.29 cant sy'n hwnna wedi bod yn ofnadwy uchel. A fel ydych chi'n gwybod o adroddiadau eraill, un o'r prif waith nathon ni oedd gwneud y penderfyniad permanent ar mond defnyddio enwau Cymraeg Eryri ac y Wyddfa ac addasu logo ar awdurdod. Ydych chi ddarllen y trigger wefan, ond jyst un peth i nodi, ac o'n i di syniad i gwir, ond mae o'n da, yn y lle da ni'n darganfod yn hunan ar search engines fel Google, so da ni dal yn cyrraedd rhif 1 ar rhan fwyaf o'r enwau da ni isio gyrraedd yn Wyddfa, ac er bod ni ddim yn defnyddio'r terma Cymraeg Snowdon a Snowdonia, mae dal yn bwysig bod ni'n cyrraedd rhif 1 ar heini, achos dyna be mae pobl yn chwilio amdan a lle da ni'n gallu darparu wybodaeth. Felly da ni'n parhau i fod yr rhif 1 yn y geiriau allweddol i gyd, ond wedi codi o 6 i 5 ar pan mae pobl yn chwilio am Snowdon. Nathon ni yr awdurdod gymryd rhan mewn 43 o gyfweliadau ar y cyfryngau.
cyhoeddi 17 datganiad i'r wasg a darparu 22 o ymatebion adweithiol yn 2024. A da ni'n parhau i ddefnyddio cwmni sgript cyf yn flynyddol. A dwi'n teimlo bod hwnna'n rhan allweddol i ni fel awdurdod, dim yn unig ar gyfer cyfrynga, ond mae o'n golygu bod lot mwy o staff yn magu hyder ar gyfer cynnwys fideos, da ni'n gwneud mwy a mwy ohonyn nhw. Da ni'n gallu gofyn ar 2 neu 3 aelod o staff ar gyfer unrhyw gyfweliad neu unrhyw ddeunydd fideo da ni angen gwneud ar y pryd. A wedyn, just yn dras iawn, chydig bod ni 6 mis fewn i'r flwyddyn am canio ni fel tîm ar gyfer 2025. So, rhai o'r pethau da ni yn wneud ac yn elu i wneud ymhellach ar hyd y flwyddyn wedi cryfhau ar nifreithiau strategol gyda ni'n gyfathrebu. So, mae gen i'r rwydwaith eitha da efo cyrff megis, Heddlu Gogledd Cymru, Cyngor Gwynedd, Traffig Cymru. Dwi'n meddwl bod y personolaethau sy'n gweithio yn yr adrannau yn gweithio'n dda efo'i gilydd, a wedyn da ni'n gallu cryfhau negeseuon y gilydd a gofyn am gymorth pan mae angen. Da ni'n cydweithio yn agosach a wedi creu perthnasau efo tima achub mynydd yr ardal oherwydd niferoedd o alwadau maen nhw'n cael allan. Da ni wedi gwneud gwaith penodol efo tîm achub mynydd Ogwen, a da ni'n gobeithio wneud hynna, wel mae yn ymestyn ar hyn o bryd un Llanberis, a da ni'n gobeithio gallu wneud Aberglaslyn a Eryri nes mlaen yn y blwyddyn. Fydd na dipyn o waith yn codi yn amlwg efo twristiaeth a plaster yn bwlch. Mae yna waith yn codi efo brandio parciau cenedlaethol Prydain a cryfhau beth yna sgynna ni fel deulu o 15 parc. Da ni eisiau creu mwy o negeseuon cynhwysol ac hygyrch. Da ni di, wel, ella bod rhaid chi gweld y cyfres vlogs YouTube, mae hwnna i weld yn eitha llwyddiannus ar hyn o bryd. Gwella cyfathrebu mewnol a wedyn symud mwy, dwi'n meddwl bod y digidol mewn lle eitha da ar hyn o bryd, so da ni eisiau edrych ar dihongli o fewn y sefleoedd. Dwi'n gwybod bod yna waith yn mynd mlaen yn benodol yn Llangolwer a Nant Gwynant o faint o arwyddion sy'n allan, ac ydy pobl o sideblind ac ydyn ni yn gallu gwella darpariaeth dawr gwlad o fydd hynna dros y blynyddoedd nesaf, achos fe rhaid i ni wneud o efo'r newid logo yn amlwg, ond fel nath ni benderfynu fydd hynna mod yn cael ei cyfnewid pan mae'r angen, so fydd hwnna'n gwaith eitha tymor hir. Dwi jyst i pigo ar ambell bwynt sydd wedi codi yn y cyfarfod, fe gellan ni ffyn atab chydig bach o gwestiynau ar gwaith ychwanegol dyn ni'n wneud. Felly, y gwaith o gwrdd a cynulleidfaoedd amrywiol, da ni yn gweithio yn agos o'n efo Sasgel Cmani o Natural England, efo negeseuon a sut da ni'n ymgysylltu efo cynulleidfaoedd EDI. Yn flaenorol hefyd, oedden ni'n targedu dinasoedd sort of Lerpwl, Manceinion, Llundain efo paid ads ar y cyd efo'r heddlu, falle dwi'n meddwl bod hynny wedi gweithio yn rhy dda, achos oeddech chi'n methu wneud siŵr bod y pobl sy'n dod i'r ardal yma o'r dinasoedd yna yn gweld o, ac ella bod ni jyst yn gwastraffu arian efo hynny oedd i gwir. So mae yna ffyrdd eraill da ni'n gallu gweithio enghraifft efo'r heddlu. Da ni'n gallu rhoi negeseuon i delys o Heddlu Gogledd Cymru sy'n rhoid o i fforsus dros y ffin iddyn nhw rannu ar eu cyfrifon nhw. Ac yn amlwg, da ni wedi agor y cyfrif TikTok, da ni'n bwriadu a hangi ar hynny i gynulleidfaoedd newydd. Hwna i weld yn gweithio'n dda. Ac yn ychwanegol, ni jyst yn codi bod y tîm partneriaethau o wahanol i ni cynnal cyfres o symposiums ar gyfer bwydo fewn i'r cynllun rheoli, a fydd 3 o heini, dwi'n meddwl, manylu ar cymunedau ac ar negeseuon EDI, so mi fydd hynna bwydo fewn i'r maes o gyfathrebu da ni'n neud fel adran wedyn hefyd. A pe sy'n gymryd unrhyw gwestiynau? Diolch Iwan. Diolch. Helo, ydym yn Cari Cwpa, dwi'n Sylfi.Elydd.
Dylydd y ti law i ni. Sori, ma' siarad ar draws. Mae John Pugh, dwi'n meddwl, efo... Mae'n dod agor. Os ydych chi'n mutio, John. Diolch. Iawn. John. Ie. Oce. Iawn, ie. Diolch. Diolch yn fawr, Iwan. Mae'r gwaith y tîm yn ardderchog a mae'r adroddiad yma'n wirioneddol dda o ran y gwaith felly ac llongyfarchiadau ar cyfrifiadau a'r cyfraniadau. Mae'r cynnwys y gwaith cyfathrebu'n arbennig o dda. Mae hwnna'n cael ei adlewyrchu yn y metrics digidol hefyd sydd yn dangos bod pobl yn ymgysylltu mwy ac yn hoffi y cynnwys. Felly mae hwnna'n beth da. Un cwestiwn mewn ffordd sgynna i a sylwad deud y gwir. O ran yn cychwyn yr adroddiad, mae yna yn tudalen 3, mae'n sôn am canlyniadau cyfathrebu a ddymunir felly. A dwi ddim yn gweld yr linc ar hwnna a'r dangosyddion perfformiad oedd yn yr eitem gafon ni ar yr risgia oedd gennym ni yn tudalen 73 o'r adroddiad risg ni oedden ni'n sôn fysa na, sori, yn y cynllun gwaith, yn yr eitem cynllun gwaith o gennym ni'n trafod bora yma, yn sôn am y cynllun cyfathrebu ymgysylltu. A fyswn i'n licio gweld dim bach mwy o linc o'r canlyniadau cyfathrebu a ddymunir a'r dangosyddion perfformiad. Enghraifft, yn yr rhestr o 10 yma sydd mae'r tudalen 3 o'r adroddiad, yn edrych am gynyddu ymwybyddiaeth o ddynodiad y Parc Cenedlaethol. Mae'n sôn am well dealltwriaeth, mwy o ymwybyddiaeth. Mae'n anodd iawn mesur ymwybyddiaeth, mae o gyd ynglyn â canfyddiad felly. Ac wrth gwrs mae metrics yn mynd i ddangos bod pobl yn ymgysylltu efo ni achos bod nhw'n licio beth sy'n cael ei reid o'i blaenau nhw. Ond ydy hynna'n newid i canfyddiad nhw o'r gwaith? Ydy hwnna'n newid o fod yn rhywbeth negyddol i rhywbeth mwy positif? A swn i'n licio dipyn bach mwy o feddwl tu nôl i hynny ddeud y gwir. Mae'r metrics yn dangos volume wrth gwrs ar engagements, ond ydy pobl yn deall mwy am y gwaith? Ydy'r gwir fesur, a dyna da ni'n edrych amdano fo. Wrth gwrs mae'n bosib wneud hyn sy'n ni'n cael rhyw fath o gwaelodlin o lle ydy pobl, be ydy canfyddiad pobl o waith y parc rwan, ac wedyn fesur o dros amser. Mae hwnna'n fath mwy qualitative o ran arolygon hefyd. So dwi'n meddwl dwi'n bach mwy o ystyriaeth am hynny a hapus i gael sgwrs Iwan am hynny. Ac hefyd pwynt 10 o'r canlyniad cyfathrebu a ddymunir, hwnna'n un mewnol. Mae o dipyn bach yn anelwig dwi'n teimlo pan fo'n staff gwirfoddolwyr a'n haelodau'n teimlo bod ganddynt wybodaeth dda. O gwybodaeth dda o be? Sut mae mesur hwnnw a be di'r canlyniad o hynny? So mae'n bethau felly dwi'n teimlo falla sy'n dim bach mwy o waith arno fo. Felly, ond hapus i gael sgwrs pellach ar hynny. Iawn, diolch yn fawr. Diolch Delyth. Mae hwn, sa chi'n gwybod, mae cyfathrebu newid mor sydyn ar hyn y bryd, a wedyn mae hwn yn un gallu ail fabwysiadu'n 2022, so mae'n bendant angen i ddiweddaru erbyn ŵan, a dwi'n bwriadu wneud un newydd ar gyfer y blwyddyn nesaf, so fysa sgwrs yn gret os di hynna'n iawn. Diolch Delyth, diolch Iwan. Iwan? Ie, diolch am hwn Iwan, yn arbennig, chwarae teg. Un cwestiwn gyffredinol sgynna i, a mae o'n ymwneud hefo'r free radicals. Pobl sydd yn cyfathrebu ar TikTok ac Reels ar Instagram, ac maen nhw'n creu'r potiau mail yma. Dyn ni'n gweld efo pylliau fyny ar y llwybr y Watkin, dyn ni'n gweld ar y Infinity Pools yma, a mae o'n creu problemau. Os yna ffordd fedrwn ni ymateb i heine, fel gael rhywun i craffu heine, fel bod ni'n gallu mwy o lai jyst lleihau y pwysau ar y llefydd yma. Welwch chi weithiau pan mae'n gynnes fel penwsos yma, fe rwy'n di postio rhywbeth ar TikTok, a wedyn peth nesaf mae o'n broblem, parcio, trio handlo pobl, a mae'n creu problemau. So rhyw fath gawn ni handlo fo trwy cyfathrebu? Sa'n byd pendant di gael ei drefnu eto, mae Angela di wneud lot o'r tîm partneriaethau di wneud lot o gyfweliadau am hyn yn gynt yn y flwyddyn.
Dau beth da ni'n trafod ar hyn o bryd. Da ni wedi gwneud addewid ymwelwyr ac addewid busnes efo tîm siampionat y Gyngor Gwynedd i bobl arwyddo fyny i fod yn ymwelydd cyfrifol neu yn rhedeg busnes cyfrifol, ond ella bod yna potensial yna i wneud addewid digidol hefyd, a bod yr influencers ma'n arwyddo fyny hwn fatha dylanwadwyr da, os lici ni. Ond mae yna sgyrsiau eraill efo sut fydden ni weithio efo cwmnïa a dylanwadwyr a bod ni roed y negeseuon allan iddyn nhw a bod yr brands ma'n arwyddo fyny i ryw fath o pledge gyda ni a bod nhw'n rhoi heini lawr i'r dylanwadwyr maen nhw'n talu wedyn. So does am byd pendant, mae hynna'n trafodaetha ar hyn o bryd. A wedyn yr unig beth arall da ni'n neud ydy da ni'n trio creu cynnwys debyg i'r math o dylanwadwyr yma ti'n siarad am, ond efo'r negeseuon cywir a cyfrifol. So mae yna bethau da ni'n gallu cael rhyw gymaint o effaith ar, ond mae o'n waith calad, de. Yndi, mae job cysylltu efo pawb, ond mae addysgu nhw pethau fatha y Sherpa. Roi rhyw fath o, just yn ei cyfeiriad iawn. Yndi, mae weld i gweithio efo'r addewid busnes, o ella bod na sgop i ni wneud yr un peth efo'r un dylanwadwyr hefyd, addewid digidol. Diolch, Iwan. Diolch, Iwan. Ydy fi ryw sylwad arall? Sydyn iawn, dwi'n gwybod, mae fo'n cyfarwydd hir. Just ynghyd-destun y cyfathrebu, just gwybodaeth i chi, ydych chi'n ymwybodol, dwi'n siŵr bod deddfwriaeth wrth greu Parc Prydain gafodd ei greu yn 1949. Wedyn ddilynnodd y 4 parc cyntaf o'r Fynflex sydd gennym ni yn 1951, ac oedd yn amlwg un o'r 4 cyntaf, felly da ni yn dathlu 75 blwyddyn nesaf, felly mi fydd na, dwi'n siŵr, digwyddiadau gwahanol trwy Brydain, ac yn sicr yn Eryri yn hynna beth. Felly mi fyddai'n gadw ni wedi cychwyn trafodaethau ar hynna, a mi ddown ni adroddiad i chi ar y syniadau sydd gennym ni a beth sydd yn datblygu'n hynna beth nes ymlaen blwyddyn yma. 4 yn amlwg ydyn cyntaf oedd y Peak District, wedyn y Lake District yn agos iawn, nhw wedyn oedden ni'n drydydd a dat oedd y Prydwerin. Felly dyna di 4 parc sydd yn dathlu 75 blwyddyn nesaf. Ddown ni adroddiad i chi ar hynny. Yes, I just wanted to add that I think recently I've had to deal with some misinformation. And I feel that it's always good. It's part of safeguarding as well, and also to include in the risk assessment if we don't have it. So it's of course it's under communication. It's important that if you don't have misinformation, some training in that aspect, it's important that you do, and you have the tools in place. Just so that you can respond to negative communication, negative press, and things like that. So I just thought I should drop it here because it can be very big and it can be negative on the whole organization itself. Thank you. Diolch. Diolch fawr am y sylwad yna. A ni gyfyn y mewn po. Diolch fawr. Rhys. Sylwad byr iawn dwi'n sylweddoli, fel oedd John yn awgrymu wedi bod yn gyfarfod hir. Dwi'n wedi gychwyn drwy'r dweud llongyfarchiadau, mae hwn yn adroddiad cynhwysfawr iawn ac yn adlewyrchu, dwi'n meddwl, cyn dod yn aelod o'r awdurdod, yr hyn oeddwn ni'n weld fel aelod o'r cyhoedd a'r ffordd mae'r cyfathrebu yn adeiladu ac yn gwneud rhywun deimlad o berthyn. O'n i jyst eisiau deud llongyfarchiadau. Un o'r pethau o bosib sy'n ni'n medru tracio fel ffordd o weld beth yw'r ymateb ydy sentiment, wrth gwrs, hynny ydy sut mae pobl yn ymateb i bostiadau. Hynny ydy'r farn yn negyddol neu'n gadarnhaol. Dwi'n meddwl bod hwnna'n ffordd mae lot o gwmnïau i ddefnyddio mwyn gweld beth sydd yn gweithio'n dda. A
tybed, ydy hwnnw'n cael ei dracio ganddo chi? Dwi'n meddwl bod yna gyfeiriad yn yr adroddiad, ac oes na fodd defnyddio sentiment fel ffordd o gynllunio tuag at y dyfodol. Dyna Nw'n ni bydda trafod o, felly yn just oddi ar top ym mhen, mae'r rhan fwyaf yn bositif, defnyddio enwau Cymraeg sydd yn, wel, dal yn ei gynnal efo rhai carfa bach iawn, ond hwnna di'r un sy'n codi ben yn amlach na ffeidio, ond nw'n ni drafod hwnna fel tîm hefyd. Diolch ti. Iawn. Gweithio'n, da ni'n cyfarfod rhydfuddiol, a da ni o ben wan, mae pawb wedi cael cyfrannu dda iawn, diolch fawr, a diolch i bawb sydd wedi roed mewn i'r cyfarfod heddiw yma. So, gyda chydig eiliau fel yna, na i diolch i bawb, a diwrnod dda i bawb am ddod i diwrnod, a diolch fawr iawn i chi gyd. Diolch fawr. We will. After this. Hello? Hello. Actually, still Who here. am I meeting with? You're meeting Kira here, and myself to go through the Okay. training session. So we will contact you by Teams after this meeting. So in what, 10 minutes? 10 minutes. That's you okay? Should I still remain on this call, or you're sending me another link? Don't remain on this call. We'll contact you by Teams. Oh, will you send me a link, yeah? So a link will be sent to you very shortly. Okay, thank you. Thank you. Okay. Dwi ddim yn meddwl nath ni gael bleidlais neu